A lot of money got It's invested really to take you down. millones. Taxpayers money, by the way. Taxpayers. A drenta na cas di mi mayornan. Coy placa den caha fuerte di mi tata. Un ta mas ladron ke otro. Un cycle ku Anto, nunca ta caba, anto na man. final di dia, yeah. E no ta caba. Anto tega, anto Otmar has like $3 million on a account in Panama, 5 million in Miami. His son was selling tereno for the minister. Si mi wak kiko Ministerio Publico a apela, nah, it's a disgrace. It's a disgrace, a total disgrace. So basically nan ta con cobando bo, si un candela ora paga, ban sendo otro candela. Si ora paga, ban sendo otro candela. And I remember Atrobe, no? durante bo tempo you were very confident di bisando nan no tin nada riba mi, nan no tin nada riba mi. Nan bira loco riba mi ora mi a cuminsa bisa koki, oh, como ke bisa pa bay legalisa nan. Nan tey, nan tey, nan ta trahando tur caminda. Mi un partido nobo ta papia di con nos ta bay investiga ken, si stadion, a horta placa. Same politics. Same shit. New beautiful face, but same politics. Hey yo, what's up? Hola, ¿cómo estás? Guys, welcome back to the ABC Island's favorite podcast, No Filter in Paradise, a show about anything and everything between two friends. You already know, one is gay and the other one. Super duper straight. Wait. Let's go. I can't believe Oh my God, you, just fucked me over You with just that. went into it. I was like, I wonder if he's gonna fall for it. Fuck you for that one. Respectfully, I'm so sorry. Oh my God, why would you do that? Can't believe you're straight. I'm not straight, guys. I'm super duper black and gay. Oh no. Yeah, when I said I was Fuck you. like, you just went right into it. That was great. All right, Damn. Manson, nos ta back. Nos tin un guest ay, wak tambe caba, ta riba show antes, durante eleccion. Prome eleccion bo riba show? No, no. Es, Y sa, prome eleccion. Prome eleccion. Ba yi riba show caba? Si, sigur, no? E tabata the best show. Hey. Con bo olvida bo best show? Ah, wow, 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 wow. Clack it. Hello. Laga mi busca, Clack laga mi it. busca likes na, laga mi busca hits na, views. No, pero porque me, Hello. durante eleccion a bini, pero estoy pensando si ta prome eleccion tambe. No, mi ta Election. hablando durante eleccion. Oh, sorry. sí, ok, Prome sí, sí. eleccion mi ta yama ya, durante Okay. campaña. Sabi ke men, sí, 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 Okay, sorry, okay, to sorry. make it clear, That's what yeah. I meant. Yeah. Awor bo ta kòrda mi show. Ah, okay. Ma ke pensa, wait, this is our third episode? Like, No, okay. second one with him. We have Mr. Otmar back on the show. Welcome back. Thank you. Thank you for the invitation. I love it. Thanks for inviting me and congratulations with your new studio. Thank you. Beautiful. Thank you, thank you. Come Bestial, through. bestial, bestial, bestial. So, con bida como ex-parlamentario hoy? Bon, esa, un parlamentario short term a tuma decision, manera bo sa luna pasa, october, october 6, pa ta exacto, pa dedicate un rato, tur hende a puntra, si, di con bo a sali for di parlamento, basta, it's a personal decision, e tabata hopi personal, e caso, by the way, ta cuminsa djaluna, dia 24, awor aki na, dus right now, e caso ta continua pasobra Ministerio Publico nos a papia riba dje den programa bia pasa, nos tabata preparando p'e manera bo sa el a bai fantasticamente bon, dus practicamente tur cos a wòrdu bari for di mesa cu tabata loke mi tabatin e feeling. Nan no a keda happy, dus Ministerio Publico y bo sa m'a tuma e decision di sali respeta e organo di Parlamento, Loke niun otro politico no haci, tur otro politico a keda sinta den stoel di minister ora nan ta bao investigacion y ta tin acaso otro politiconan ta keda parlamentario hasta ora nan a worde condena y y nan a keda sinta toch, nan a bay eleccion hasta condena den parlamento. Ami ta kere cu pa motibo di loke mi ta bay haci y ta haciendo, mi ta un persona e parti serio un rato, mi ta mi ta mi ta respeta nos instituto hudicial, nos sistema hudicial 100%, pero Ministerio Publico, no way. It's completely a mess, e ta un desaster, e ta un porkeria. Anto bra, mi ta kere ku den mi posishon komo miembro di Parlamento, p'e respèt ku mi sa tin p'e funshon di miembro di Parlamento i den nos trias politica, m'a tuma e desishon riba mi mes ku mi ta sali for di Parlamento, atendé e kaso, kuminsando awor akinan, hopefully April, mei nos ta kla ku nel, esei ta e intenshon, mi ta kere anto, pasobra si mi wak kiko Ministerio Públiko a apelá, na, it's a disgrace, it's a disgrace, a total disgrace. M'a sali afó hopi fuerte dos siman pasá ku un rueda di prensa kaminda m'a mustra ariba tur e weganan fis i sushi ku a wòrdu hasí kontra mi persona durante sinku aña. Ora m'a kere ku pasá i p'esei niun hende no a tende mi papia despues di e vònis. Kòrda bon, elekshon tabata desèmber. A pesar di cu tur hende sa cu mi tabata den e caso, pero I was so, so open on it. Thank you, by the way, na tur esnan ku a sostené mi, mas di 2500 boto, mas ku tempu m'a sali mes for di polítika, sostené partido PPA duru. Vonnis a bin na januari, manera ku m'a verwacht, dus i nan no a keda kontento, no? Dus nan ke sera Otmar, esei ta e meta. Anto ora mi konta tur hende bo sa ku no, m'a tuma mi desishon di sali for di parlamento pasobra nos tin ku bai, nos tin ku bai drecha loke ta robes. Anto para e kritikanan ku mi ta bai tin riba Ministerio Públiko, atrobe mi ta bisa mi ta kere den nos sistema hudisial, I cannot put doubt on that, pasobra mi ta un polítiko pa hopi aña, mi ta mi ta un statenlid, mi ta mi òf mi mi statenlid ta traha lei, tin ku sòrg pa lei wòrdu sigui, i pero e lei husto. Anto Ministerio Públiko den e kaso aki hopi duidelijk. Mi ke ben, guys, tur e akusashonnan ku nan a bin kuné ora nan a kuminsá kontra mi e kaso aki, ni un di nan nan a presentá dilanti hues. Nan a bai buska otro kosnan pa si tin un spookambtenaar, supuestamente un guy ku lo tabata traha pa mi yu, ku m'a tum'é, pero mi yu a sali kompletamente liber, by the way, mi yu hòmber grandi. Nan no a ni apelá e kaso tampoko, ke men. So basically nan ta kon kobando bo. Mi ke ben Un ki candela ora paga, ban sende otro candela. Sí, Ora paga, así ban sende era. otro And candela. I No, pero remember atrobe no. durante bo tempo you were very confident di bisando nan no tin nada riba mi, Nada, nan no nada, tin nada nada. riba mi. Ora sa, sorry. It's And, true. and I'm still like that. Anto ora bo mira ku Ministerio Públiko no ta give a damn, nan ta gewoon sigui bai. Pasobra nan tin plaka no. Dus, kòrda bon, esun ku a kuminsá e kaso, way back a bai Hulanda kaba, sa ke Ken? E PG. E PG ku a kuminsá, e fiskalnan ku a kuminsá, they not even in Aruba anymore. Anto loke a kuminsá, loke nan a kuminsá kuné ku loke nan a presentá na korte aña pasá ta totalmente diferente. Nada, 100% verschil di loke nan a akusá mi inisialmente. Ta just, bo sa, face saving mi ta imaginá mi, tur e miyones, it's It's a miyones, lot of money got it's invested really to take you down. miyones. Taxpayers money, by the way. Taxpayers money ku ta wòrdu hinká, dus nan ke purba, and hey, we are ready for Justify it. like we spent millions and we finally got him. I'm like, instead of saying we Crazy. spent millions and the hey, e ta Hey, anto inocente. bo sa ku e koki, anto esei ta e lucha ku mi ta hiba, ora mi a bai analisá, this can never happen in Holland. Never. Durante e ultimo 40 aña yun minister, yun ex minister nunca wòrdu persiguí. Tabatin 27 kaso ku nan a purba inisiá un onderzoek kontra un minister. Yun di 27 a bai dor, ke ben 40 aña largu yun minister na Hulanda. Dikon? Pasobra ayanan tin un lei ku ta protehá e minister, ku ta protehá e ex minister, ku ta protehá e Tweede Kamerlid. By the way, e meun lei ku ta protehá nos gobernador na Aruba. Pero e minister di Aruba no ta kai bou dje lei. Anto That's loke e crazy. PG nan aki, loke e Ministerio Públiko a hasi, entre otro ku Otmar, nunka nan por a hasié kontra un minister na Hulanda. Kon e sistema ta na Hulanda? Pasobra you're vulnerable. Manera ami, e kasonan a kuminsá ariba, kon nan yama nan, informanten. Dus hende ku a manda informashon pa nan bisa, ey, bo sa Otmar tin. So ni soul proof, nada like. Listen to me. Gewoon like, just like, Listen ey, to ma me. E kaya pa akusashonnan papia. di informantenan, ku e kaso, kòrda bo, I have all the documents, nan mester a entrega nos. No, Otmar has like $3 million on a account in Panama, 5 million in Miami. His son was selling tereno for the minister, and that Venezolanos, anyway, 100%. Kai, nan no a presentá nada na korte, bin ku gewoon un kantidat di otro kos. Pero bo tin idea si ken ta informantenan? I know exactly ken e informantenan ta. Ma bai korte, nan no kier a bisa mi, dus nan a keda protehá. Imaginá bo, no? That's Nan a crazy. persiguí un polítiko di 10 aña minister, 8 aña parlamentario, i kasi 30 aña den politik. Anto nan no kier a disclose Ken ta hendenan ku a bin ku e shisheria aki. That's crazy. Mester tin, mester, at Anto, least tin un lei ku anto ta bisa, hallo, eh, hallo, tin anto, ku- anto, anto ni ku un di nan ta bèrdat. Ke men nan mes a konstatá ku tur ta mentira, pero nan no ke display. But I know where it's coming from and I'm gonna take care of it. Believe me, I'm gonna take care of it. Pe ei bo ta wak e persekushon ku e mangel polítiko ku tin i and that's it. Hey, my friend, manera mi a bisa promé kolekshon bia pasá, promé ke kaso bia pasá. My lawyers, they do the job in the court. I'm doing my job out here. And i nos ta bai desenmascará henter e kos. Pero ere kon bo ta fighting a case pa bo hendenan ku a vota pa bo? Like e hendenan ku a decidí, "Ey, bo sa, mi ta bai hinka mi voto den Otmar, mi ta kere den dje, we about to do this." Nan a konfia bo, ba drenta i abo ba retirá. Kon nan ta supposed di sinti? Mi ta kere ku pa mesun motibu di e konfiansa ku nan a vota pa mi, sabiendo ku mi tin un vonnis 2 siman despues. So I was in court, remember? I think election was 6 of December y mi y mi court case a caba dia 2 di december. Awaiting pa pa e vonnis na januari. Anto asina mes e comunidad aki a identifica cu mi, nan a feel it, nan nan sa cu e inhusticia cu a tuma lugar, ma demostra nan cu I was right y y cu cu nan vote tabata na su lugar, pasobra mi ta cora cantidad di e e talk shownan tabata contra Otmar, ya con bo ta bay vota pa Otmar, por ta e ta criminal, por ta e ta bay wordo condena, all that y thank God Danki na e pueblo, danki na tur esunnan ka kere den mi. Di seis vote getter un biaha mas di henter Aruba den e ultimo eleccion. So, people really believed y mi no a laga nan na caya y awor aki nan ta pasobra mi no ke laga nan na caya y cu Ministerio Publico a dicidi pa bay den hoog beroep, mi a tuma e decision di respeta e funcion di parlamentario. I cannot be saying these things being a Statenlid. Bo ta comprende? Mi no por ta sinta aki nan den un bachi cu dashi como Statenlid anto ataca Ministerio Publico. It's just not right. And, and, and sin embargo otro politiconan si escoge pa haciele. I think it's time to do things right. Anto esey ta loke mi ta haciendo den momentonan aki. Y manera mi a bisa, when the time is right, we will be back. Tin un hende awor ke sinta den bo stoel den parlamento? Yes, señor Edward Pieters. E ta mi kandidato number dos di PPA. I awor e ban bisa for e kaso aki kaba, tur kos a sali ok, abo lo bai lo por bai bek den parlamento? Si, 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 klaro. Sera e plan of? Wak si, nos a bisa komunidat di Aruba, kòrda bo no, amo a gana mi kaso ku e hues pasobra kòrda asta mester a rektifiká su mesun vònis ku tabata fout e tempu ei. Dus am legit den parlamento, legit as politiko, kontrario na otronan ku no mag partisipá den elekshon, den un elekshon ami mag partisipá, dus I'm completely legit. Again, it's about principe, do things right. No ta pasobra ku lei ta permití mi pa mi ta den parlamento mientras mi ta den court, mi tin ku hasié. Mi tin ku hasié loke fatsoen ta ta determiná pa bo duna ehèmpel. Anto mi ta kere bo ta bai ta mas fuerte tambe ora, mas rèspèt ora bo bin bèk completely clean i ku bo a duna e oportunidat. I sí, nos tin un palabrashon interno den partido. Señor Pieters, by the way, a cana cu mi casi seis luna como fractiemedewerker, a haci un fantastico trabao, he's a great professional, he's a great human being, person, father of a family y masha ejemplar mes y doing a great job den parlamento. Ke men, e ta cuminsa pone mi duda cu si en caso mes. Never mind. Pero, yes, definitely, I'm very happy cu su trabounan ora aki den parlamento. Mi ta kere pueblo tambe, sigur sigur. Ok, ok, ok. Pero ok, Ots, ban papia un rato, va pa un rato, wa. Abo. Awe ta bin. Ah, no, e no ta asina. A no ta asina, boso Abo bisa stop. sei, pastor, ora e asina, a mi sema sabi, Boso mi ta warn e stop. guest, ey, prepara Ok. mes. E no ta nada malo, e ta Hold on, gewoon. Bo conoce hold on. Shark. Hold on, hold on. E ta Gatorade nobo. Kòk kumsa hode. E ta pa stress di stoma, mitad di stoma ei. Ok, dal bai. Pampeo. Ok, so, babay di bo a forma parti di diferente partidonan, por PPA, avp, you did all of this. Basicamente, riba kaya nos por considera bo manera un bula bula, light light. Babay. Kon koño bo ta hasi ku hende gewoon keda konfia bo i keda vota pa bo? Like, what is it about you? Kiko, kiko e tin ku bo ta gewoon, bo ta trek bo hendenan, nan ta ku bo, nan ta tròt tròt. No ta, clearly nos por wak, no ta importa riba ki partido bo ta, Otmar ta bai saka kara. Kon esei ta sinti pa bo ku bo semper tin e support i e sosten ei i dikon bo ta kere ku e hendenan ta konfia den bo asina hopi i asina duru? Loyalty to the people of Aruba, not loyalty to a party. You have to be loyal to your people. You have to be loyal to those who vote for you. Contrario na esnan cu por ta no ta haya tanto voto, tur decision ta base di kiko e partido kier pa nan haci. Wak con nos parlamento ta funcionando awor akinan. Un partido, met alle respect, manera avp, su lider di partido na december ban di mi para a bisa cu e ta contra Rijkswet. Awe dies luna despues e ta na fabor di Rijkswet. Anteori bo no tin credibilidad como partido, personanan den parlamento, señor Mike de Meza cu ta di e meun partido cu ta sostene gobierno a bisa ey avp a campaña contra Rijkswet con awe nos por ta for un Rijkswet? Dicon? Pasobra cu awo mi ta den den gobierno cu un partido cu ta for di Rijkswet? No, it's about principio, it's about loyalty to your people. Y mi ta kere mi hendenan, M'a traha hopi duro, mi ta mi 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 cuna tabata avp, hopi aña avp. Mi a bira di dos vote getter tempo mi tabata minister di avp, miembro di avp, pero semper m'a stand bo sa pa mi principio. E tempo ei tambe m'a bisa nan con nan cu mi no ta di acuerdo cu nan and and you just jump just jump, bo ta papiele, bo ta papie, bo ta papie, ey Ora bo ripara cu bo ta dal contra muraya, then you have to make a decision. Ta no? basta, sa. Exactly. So, so, there's only so much you can do. That's it. And That's try to it. have conversations until it's like being in a relationship. Like, ban pudi fix it, pero si ainda e ta keda haci mesmo cu nan ey, bo sa. It's better you It's not, finish it it's then. not working out Sa, sa. successful. Y, banda. wak, hopi a bisa, either you beat it of you join it. Ami no ta sinti pa join e ora, pasobra e no ta bay segun mi No ta principio. align cu bo. A lanta partido por den un periodo hopi kortico, hopi mas largo esun di PPA si, pero den un periodo kortico m'a sali for di avp y e tempo si m'a bisa cu mi ta sigui den politic, dus m'a dicidi e ora cu cu partido por, nos a prepara partido por, nos haya dos asiento, very happy, nos por tabata den gobierno, despues lamentablemente pa motibo di salud etcetera, m'a mane bo stu sa, m'a sali despues di dos aña atrobe den gloria, everything fine, y djey. E nightmare a start. E nightmare aki di e persecucion, dicon pasobra Otmar ta un politico straight out, un politico fuerte, duro den karakter, y mi ta imagina mi esey a ocasiona cosnan cu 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 peoplenan no a like. Y bo a puntra mi na cuminsamento si mi sa ken, mi sa precies ken a cuminsa e cos kinanan, ta esnan cu no a like e answer cu nan a haya for mi, pero nos ta bin bek, nos ta bin bek riba esey despues. Awor cu mi sa caba e caso y y y. E ora ei sí mi no tabata di bini politik, no kòrda ora mi a bandoná na aña 2019, I was really moving away from politics. Mi a bai hasi bochincha, mi tabata den mi consultancy, hopi eksitoso by the way, bochincha dus my my biggest creation. Awe pa E nan motibu. tambe dor ba haña hopi hodemento. Oh lo, masha hopi ku Like. banko, sera kuenta di banko, E lugar tabata sumamente exitoso pa casi dos aña y mei te ora cu nan a aresta mi. Y ora bo mesa, e pueblo chikito, infierno grande, tur hende ta cuminsa wabo, e atakenan, des e lugar a bay hopi abao, m'a keda lucha, lucha bringa cune te cu recientemente, as a matter of fact, m'a give it away, dus m'a bendele, dus Bochincha ta officially sold. Awor aki nan tin un doño nobo, nan ta nan ta bezig ta restaurando, dus mi ta mi mes ta tin un restaurant ku mi pareha ei den tambe, tambe nos a nos a nos a bende esei tambe, dus ya, bo sa, ai mi tin un tatu di bochincha riba mi pia, pero mi ta bai sigui ku el for for het leven, pasobra mi ta sumamente orguyoso di loke mi a hasi sali, anto pone algo asina inovativo riba pia, mi kere was the thing tempo di covid, meimei di un covid ora tur hende ta serando porta, Otmar a habri un luga. Ke mi ta sumamente orguyoso hunto ku mi famia, mi yunan a sostené mi duro e tempo ei pa nos por a pa nos por a habié. Ey, sera porta pasobra mane mi omo un omo defunto di mi ta bisa mi tin negoshi si bo no kaba kuné e ta kaba ku bo. Amen. Anto den e kaso aki bo sa nos a purba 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 i awor aki a tuma e desishon. Ke men kiko a sosodé e ora ei ey na 2020 final di 2023 Kòrda mi ku mi yama mi yunan, Dana, Jendrick nan, Sean, mi gana bisa, ey, I'm going back to politics. Uh-oh. Nan, mi no, mi no, mi no ni hay un kontesta eigenlijk na kuminsamentu. Mi gana, mi gana basa kiko, pero no ta real politics, mi ta bai lanta un plataforma, mi ta bai lanta plataforma pais. Anto mi ke bai just voice out, bo sa, loke pueblo ta biba, mi no hasi un partido politico, e tabata gewoon un plataforma. Pa papia duna bo opinion cu tur e con ei. Boy, e plataforma haya mas track cu cu hasta ora mi tabata den un partido politico, ke men el a bai hopi bon y gobierno a cay na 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 binti, binti cuatro, right? Gobierno a cay, ey, no tabatin partido, no tabatin nada, kico ki mi tin haci ora ki nana y y y ya, mi mi famianan ta ta mi omo, mi padrino Tabata un politico hopi grandi, señor Dolfi Oduber, Gustavo Oduber, e tabata e tabata hasta lider di partido PPA un tempo den un triunfiraat. Despues a, ya, ken no tabata PPA tambe e tempo ey? Mi creo diescinco asiento e partido tabatin den su gloria. Y y bo sa, mi a wòrdu aserká, nan di ku mi, oh, maar no no laga politiek. Ey, we took PPA over, 20 aña prácticamente den grave, manera nan ta bisa. Bo sa in spirito bo sa ke ainda bo sa. Pero no, sumamente agradecido na e forma con e e e generacion cu tabata tey ainda cu PPA a brasa mi, papia cu mi, m'a respeta nan. Nos a lanta un team den shete siman di tempo. And the rest is history. Dat ta nos kinanan. Very aggressive. Bo sa, bo campaign. sa kiko mi semper ta bisa ku ta one of your, it was probably one of your darkest times, pero ta un di bo miho beneficionan ta ku bo temporada di outside of politics ku bo chincha and all this good stuff. Pasobra pa mi, el a duna bo e edge di Perspective. Awoki bo no ta djis un politician. Yes, you have all that background history kaba, pero awoki bo a sinti kon kon e ta pa ta un komersiante, bo a komprende orange economy, bo a komprende kon e ta pa ta gewoon un trahador. ciudadano regular di Aruba, bo Un you were a employee. worker, you were Yes. you were all of these things y bo a komprende ere How how it feels difficult the whole system is. right now pa nos, Pa the have red account. tapes, the all of Red this, bo a tapes, sinti exactly. esey ke men Si. ku bo a bin back Sa. was Y- okay, he got all that knowledge and that knowledge, plus he's coming back. And, Exactly. Y, y, esey sorry. ta loke- sorry, Y no pa tira un shade riba otro politician, they have really good professions, pero hopi nan no a lanta un negoshi. Yes. Nan just join un praktijk, nan join un, un, And otro- it's un not firm. easy at all. It's no? not the It's same. not It- easy it- at all. it's I understand you have to work hard pa pa work within the firm of e praktijk of whatever, pero bai lanta bo negoshi ta depende di like comunidad pa bin cumpra bo producto of bo servicio pa bo bai dilanti. Yes. They've Like- never been in the field. No, they don't never have understand it. it. So No, e with- politico I ta agree fácil, with no? you. E politico ta sinta e ta haya su salario tur luna, no matter what, kiko pasa, si el a Y papia bon, mañan, el a y papia mañan malo. retira, e ta haya su, su, Su pensioen, su Mas- kiko, su... su beneficionan nice como Vakantie comprende. uitkering, kiko. Pero Anda nos como negociantenan, like, once nos There's no retira, off days. you fight like, every day. Every, unless fi- bo haci really good investments, anto bo tin placa te keda na tur luna, then you can survive, pero it's And hard. even that way, they'll probably come for you and be like, oh, you have money you saved here, and Oh, you have hold up, money mama, there. So. sa- eh, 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 tereno, eh, mi gusta, con España, eh, mate ka, Samil. Van busca buraco pa no Sa- Cuando llama en español, eh, cat- catela, Me queda, te queda pensé balance na atrás, na gewoon guarda, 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 oké, bom, No, pero definitely, loke bo a bisa Shark, dus e ta duna bo full un otro Perspective, perspective. yeah. Anto e perspective ei bo tin ku trese bek e ora, no? Anto bo tin, bo tin, bo tin un advantage. Bo tin un advantage riba You hopi do. politico, pasobra bo sa unda e dolornan ta primi, bo sa kiko bo tin ku atende ku nele. Ke men, apesar di ku mi mes ta un persona, ah, no, pero bo sa, ey, hende ku keda hopi aña den politik, mi tata yama nan dinosaurio, mi a yama Nello de Ber dinosaurio. E ta kòrda mi tur dia ku mi a yama dinosaurio. Bo, bo tio. Pero bo sa, mi ta kere awor aki e perspective ey ku e combination di e sector priva, there's more to give. Y no ta bisa tene, politica t'ey pa mi pa pa dies, diescinco aña mas, pero mi ta kere mi tin suficiente energia, knowledge y y y y comprendimiento, understanding di unda mester bin cambio. Y mester bin hopi cambio. Mester bin hopi cambio Si den bo sa gobierno. un un area ku bo ta focus awor ke riba dje, kual lo ta pa cambio? Wow, definitely infrastructura, vivienda pa nos hendenan, cas. Mi ta contento di tende gobierno ta papia riba dje, pero ey, hallo, What are you dies doing? luna a pasa. What are you doing? Un aña di eleccion ta pasando aki dos siman y nos ta inventarisando y nos ta preparando y nos ta, no, take action, tuma decision. Esei ta loke Otmar ta ta haci. Por ta esei a cambia den problema tambe, I don't care. Pero, pero si bo no tuma decision, nunca bo no ta haci fout tampoco. Ke men bo tin cu tuma decision, make sure bo ta haci at your best. Si, no tin decision, no tin decision den e gobierno aki atrobe tampoco. Y esei ta un problema den tur gobierno. Un politico tin miedo. Y awo cu tur e cuenti ceramento cu investiga politico, ke men ainda mas nan tin miedo di tuma decision. Pero bo a coge un departamento manera dip. Ta un desaster p'e ultimo shete añanan aki ho. For dje gobierno anterior, di, sorry, fe ora ama baha, mi ta bisa e Facts are manera facts, ke nadie ta, sorry. esei a ta, it's a disaster. Anto bo ta, bo ta, no, bo ta perhudicando famianan, bo ta perhudicando industria, economia, personanan ku ta buscando pa atende gewoon ku konan ku ta so simpel to Hende ku solve. por afford ta gewoon bayendo for di Aruba oki. Like, Exactly. ta Kora bon, basta. bo, bo, bo no ta pone, bo no ta pone reglanan, um, um, real estate prijsnan ta Ridículo. den dak. Like with dollar, through the no, roof. florin, así dice así dollar. Yeah, yeah, Like, of yo, you course. just So increase hende the ta bin dja, price. Anto kiko ta kosta? Damn, gobierno, ki ta kosta? Pasa un ley, anto bo ta gewoon bisa tende, if you're not a residence, bo ta bai paga e Tanto. impuesto aki. Yeah. Simple Impuesto ku as nan, nan stima, nan stima add un impuesto. They love to add a tax. On the people. On the people. On the people. Kon bo mama. Turista, turista? Bo tin Nah. Kiko ta e Red problema? carpet. Nos tin un kantidat Shark di shirt. hendenan ta biendo djafó, nan ta kumpra kas kinanan, anto nan ta kohe kas, nan ta hasi negoshi kuné. We all know that, tòg? Yeah. No bai nan kaminda. Anto e ora bo ta bai bruha, anto, pero atrobe, inexperiencia of, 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 of mal informacion di loke mi ta scucha awor aki gobierno. No, boso kiko nos tin un problema pasobra turistanan no ta kedando na hotel, anto nan ta kedando den other accommodation, anto p'esei nos mester stop other accommodation Like, stupid pasobra shit. esei ta ocasionando real estate. Sorry, bo no sa nada di ki bo ta papiando. Bo no sa nada di ki bo ta papiando. Mundialmente trend di turismo ta ku hendenan ta moviendo for di hotel pa other accommodations. Hendenan den kategorianan mas halto. Ami ta kere ama bia ultimo ocho bianan ku mi a bia, mi ta kere mi a kere sinku den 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 un Anos mes. den un other accommodation. Anos bia ku anos bia ku no filter ta den Always Airbnbs. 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 Bo ta get bo ta bo ta spend me hopi, bo ta spend hasta mas ke me. E Kamer mas grandi, bo tin mentalidat pool. ei na Aruba tambe nos ta skucha, hey, ahata with all due respect, no, occupancy a kai. Si, occupancy a kai, pero bo prijsnan ta den den haltu. Bon bon perde plaka. It's still the same. I i i bo bo haya competencia awo. That's another thing. Bo haya competencia di Airbnb, bo haya competencia di other accommodation. Ku nos mester controle, ku nos mester tin zoning, ku no ta den kasnan, yes. But that's another discussion. Don't combine rasenchi ku, you know, you It's know, true. Something else. the other thing. Yeah. Looks like rasenchi. Prem. Di cabrito. Pero, Di pero, cabrito. pero mi punto ta, anto, esei no tin nada di haber tampoco ku prijs di real estate. E prijs real estate, bo a bo no por stop un Rubiano ku si e ke bai den Airbnb, e tin un, e pone dos apartamento patras, give him a chance, why not? Dikon te merikano so por bin hotel grandi tur gana plaka? E problema ta, ora un stranhero ta bin, anto e ta bin ke dòler, manera bo a kai bisa, ey, kambia na florin, mi ta kumpra bo kas pa bo na prijs di dòler, why? Pasobra nan ta spend un luna, dos luna na Aruba, anto dies luna nan ta hür e Anto nan ta biba afó, nan ta paga afó, nan ta nan plaka riba nan account pafó, nan no ta paga belasting kinan, nan ta just manda tur luna, ey paga Elmar pa mi, paga Seitar y pa nan haci limpi. Y ora y ora cu ta facil toch, gobierno, hallo, conseho sin pago, bo ta pasa un ley pa loke ta trata non-residences, caminda bo ta bay charge nan I've n'e said this, momento like ku nan like ta a hasi tax bracket business na like Aruba, All n'e momento ku nan ta Yeah, kumpra I've un said this. propiedad na Aruba. Local nan ta paga whatever, 4% pa overdrachtsbelasting ku nan tereno, ey mericano, venezolano, abo ta kumpr'e pa 10%, pa 12%. How, how about un local ku tin un erfpak ku ta un un kura, den su kura ke ta un apartament i rent uit. So kwam kom de ku bo no por hasi si bo tin un Esei ta erfpak. dor di e ley di erfpacht. Dor di ley I di bo no erfpacht bo no bo no mag. por bo no mag hasi. Pero precies, por ciento bes stroba un stroba un imagina si tin un rubiano ku tin un tereno grandi y traha un, un one bedroom apartment den su cura cu e por djis rent uit na tur su friends nan bien keda Pero pero kiko kiko pasa esaki ta un ley di di 40 aña pasá. No pero per se like Bo ta como kitando el kit no ke bisa kitando e ley pero fix of No. fixing e ley ey lo yuda tur rubiano Claro. Mester cu Omar Steve papia hopi erover like Claro. laga laga un rubiano traha un cas patras den su cura pa asina e por verhuur na un turista of Why su friends not? nan Of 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 yuda cu paga trahador. coriente Pero yuda tin paga tin Claro, bo issues no cu necesariamente mester vivienda. ta cu turista. E E por por ta traha cu dos apartamento long term tambe, pa Tambe, hendenan cu ta bin traha na correcto. Aruba awor aki cu no ta hayando cas. Full agree. Pero e ta gewoon pasobra Studiantenan. cu 40 aña, no tin ningun argumento pa bisa cu no por. Ta just pasobra e ta hinca den e den den e e erfpachtaktenan for di 40 aña pasa, nos ta keep it. No, change it guys. Cambia cos, cambia cos. Nos mester bira mas proactivo, nos mester Pero por. esaki no ta boso trabou como parlamentarionan pa pone press riba e tipo di cosnan aki? Bo por, bo por traha leynan, pero ta dificil pa bo traha e ley vanuit parlamento pasobra bo no tin e instrumento y e E apoyo. budget cu ta E recorre. gobierno si tin e. Gobierno tin henter un sistema, un departamento huridico, un Y cua wetgeving. gobierno por ta esun encargado di esey? E infrastructura, e minister di infrastructura mester ta Baba? in charge. Awor aki ta Baba, si. Prome ke esei tabata Evelyn Wever Croes pa sinku o seis aña. Again. Prome ke esei? Prome ke esei tabata esun ku No, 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 wara, wara, wara. Wara, wara. Gotcha, bitch! Wara, wara. Ey, ey, tabata tin, tabata tin un un koe memey tambe, no? Marisol. Marisol. Ah, Marisol, berdad. Ya. Ah, ok, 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 ok. Anto di, oh. No. Nos tabata bayendo masha bo. Vocês. Mas mi chance tira un baño. Mi stim'é te muri. La estima abo tambe. Ok. Ay, ay, ay. No, wak, decision, decision, wak, y bon of malo, you have to take decisions. And to take the right decisions. Bo, bo mester comprende e materia pa bo por atende correctamente cune. N'e momentonan aki, por ehempel, ah, discusion, ey, Airbnb no ta bon pa. Not true. Airbnb ta un alternativa di di establecimentu di lodging pa pa turista. Esei no ke men ku bo ta atrae turista barata. Nonsense. Nos a kai bisa, abo ta biaha, bos ta biaha, nos ta biaha i nos ta gasta meho hopi ora nos bai di un hotel, nos no bai. Al contrario, mi ta kere bo di mas, sorry, mas semper a gasta ora bo no keda na un hotel. It's true. Pero, i mi no ta bisando ku no mester hotel, pasobra bo ta keda ku e crowd, ku ke hotel, nan ke servisio, nan no ke hasi nada, nan no ke Nan ke drecha nan convenience. kama. I wanna be right here at the beach. Convenience, I get exactly. it. Nan ke the beach i nos ta un And island di beach. housekeeping and all this good stuff. 100% clean my room, like they love it. Exactly, Go for it. exactly. Pero den caso di di Airbnb nan wak, ey, nos tin un ley di lodging. Tur Airbnb, si bo ta huur un kamer pa un dia mes, bo suppose tin un lodging vergunning. Na Aruba yun hende no ta controle. Niun hende kontrol'é. Ya, m'a bin ke lei. M'a bin ke lei e tempu ku nos a bin ke e nos a nos a nos a kambia pa no por tin all inclusive mas na Aruba. By the way, un lei ku m'a wòrdu ataká pisá riba dje e tempu ei. I'm all Thank for it. God! Thank God! Pasobra awor ki nos, bo sa kuantu isla ta siguiendo tumando e lei aki over i nos a evitá ku mitá di nos inventorio na Aruba lo a bira all inclusive si nos no a hasi e Crazy. tempu Would have ei. been wild. Awor tur lodge mester tine. Nos tin mas o menos, nan ta kalkulá tin riba tres, kuatro mil. Ok, dus Airbnbs. Airbnbs na Aruba, kind of Airbnb, other Sí, sí. accommodations, ban yama asina, ku ta inkluí e, e, e Airbnbs. Ta kalkulá ku 70 miyon florin ta riba kaya tur, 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 tur aña. Nan no ta kobrando nan. How difficult can it be? Bo tin un lei ku ta bisa ku bo mester tin un lodging vergunning, lei ta ei kaba, bo tin ku djes implement'é. Bo tin un ata ku un Radex na airport ku bo sa eksaktamente unda tur turista ta bezig ta geef aan unda nan ta bai Unda keda. nan ta bai keda. So you know all the addresses. Guys, Unless nan- sorry, unless tur nan hende tin ku gaya. para nan fair share. Tur loke belasting ku hasi ta bisa tende, no mester kambia niun lei. 70 miyon riba kaya. Djis apliké. No, bo tin ku just bisa, ey, mi ta duna bo pa bo kumsa deklará per 1 januari awor. Mi ta dabo un chance pa bo bai hasi bo papelnan por ta bo no ta sa. Pero despues 1 januari, mi ta manda bo un aanmaning. Mi ta manda bisa bo tende, bo tin ku paga mi 100 mil. Anto abo bin bisa mi, no, bo sa ta djis un par di dia so m'a huur, e ta 20 mil. Mi no, everybody has to pay 70 million guilders on the street. I nan ta fucking kobrando e pober hendenan ku ta trahando masha duro Ah, mes dus pa nan e pensionado. Pa nan peanuts. E peanuts. I e pensionado ku ya paga henter su bida, ta haña un tiki Traha. kos extra, e belasting riba dje. Ey, E ta fácil. crazy. It's unfair, it's crazy, it's whatever you wanna There's call 70 it. million that's going back like to the States or Venezuela or Canada. It's just there. I have some friends that own tin Airbnbs in Canada. Oh, some, yes, last month was crazy, man. 25 mil dollar. Oh, no, 35 mil dollar. De un luna. I'm like, what the fuck? Ey, e placa por ta no ta ni yega Aruba, no? Ja, en dan- Most, most of them, et ey, cobra- depositeer mi cuenta aya nan afo. E no ta- e no ta ni, e no ta bira Touch ni Aruba. parti di e economia formal di Aruba. No, i bosa, mi ta agree ku e fole ku pa tin un lodging vergunning i pa traha, kon bisa manera un checklist, like bo mester tin esei, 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 it has to be at this standard. Bo no por tin manera E un, rason un kamer chikitu, un kama gewoon na werk. Kòrda nos mester mantene nos turismo na un nivel tambe. I ke Korekto. mester make sure ku bo loke bo ta bezig ta huur no bai daña nos nòmber. I Korekto. esei ta e motibu ku bo mester un lodgevergunning. Pero dikon nan no ke un lodgevergunning? Anto ya gobièrnu atrobe ta duna espasio. Pasobra lodgevergunning bo tin ku paga 12% i mei. Ku ta e levy ku bo tin ku paga na hotel etcetera etcetera. Nan ta preferá di paga e BBO 7%. So, they cheat 5.5%. Ora bai dice, no, pero mi ta pagando como un negoshi. No, shon, bo suppose tin un lodging, anto como lodging bo ta paga 12%. Ke men tin asina konan fácil pa resolve asina hopi problema, pero nos ta hoga den un glas di awa pasobra nos no ke take action. Anto despues bo ta bin ku un ley pa stranheronan ku kier inverti na Aruba, hey, you're welcome, but you pay for By it. all means, come on Pasobra bo ta over. bin awo, nos a contribui añas ku belasting pa nos tin camina, pa nos tin luz, pa nos tin security. Abo ta bin awo, awel, pa bo tin un belasting ku bo tin ku paga extra como non-resident si bo ta bai hasi negoshi na Aruba. Correcto. So danki na nos, bo tin un kaya safe, bo tin un bon kaya, bo tin esei, bo tin esaki. Claro. And then you wanna come here and benefit from our progress. Our progress for the last years. En ni Yes, paga yes. nos. Ja, asina ta. Ey, crazy. Sí. I atrobe wak e punto ta tin hopi solucion facil. Ma wak ku Minister Dowers ta sika boso di bishita, mi no a follow su, of mi no sa si boso a publike kaba of no. Sí, pero, el a sali. Sí? Sí, el a sali. Ok, pero ma wak, pero atrobe e discusion ku nos a bisa, ami ta esun ku a bisa, guys, we have 15,000, 20,000 illegals na Aruba, indocumentá. Amo na bira loko riba mi ora mi a kumsa bisa koki, amo kon bo ke bisa pa bai legalisá nan. Ey, nan Wak awo. tei, nan tei, nan ta trahando tur kaminda. Nan ta trahando den negoshinan, den Zet op hotelnan, belasting ku AZV ku ta paga bo everywhere. cobra. Everywhere. Bo por, bo ta legalisá nan, e personanan ki tin añas na Aruba, e personanan ki a haña yu na Aruba, nan ta bayendo skol por nada pasobra nan no tin permiso, ke men, i skol ta obligatorio, ke men, nos ta pagando skol pa nan yunan por nada, nan no ta paga belasting, nan no ta paga AZV, nan no ta paga SVB, nan no ta paga belasting. Nos ta ta perdiendo 50 miyon pa aña, 50 miyon, Dus ya kaba, ok? si bo inclui Airbnb, nos ta payando 120 miyon pa aña kaba. There and then. That we're paying. And this is two There and then. things. And then they have to pay Holland Pero- back a bunch of loans. Pero ta bin ku tur sort di tipo di BBO bij de grens ku sigui oumentá, ku sigui oumentá. Anto e hipokresia di politik ta, anto m'a bisa e gobièrnu aki, so nan ta keda bisa si, pero ya tin surplus pasobra dje medidanan dje gobièrnu anterior. Si, pero bo strangle tur hende pa e No, pero e ora plaka. kite no. Si bo tin surplus y bo ta papia di medida, a verwacht un aña despues cu e gobierno ta sinta cu, ey, bo sa kico nos ta elimina BBO bij de grens. Ami ta baha BBO pasobra nos tin surplus awor aki nan. No, nan a coge e placa ey, anto nan a bay duna pensionadonan. Good thing. Nan a coge e placa y nan a bay cambia e grens di belasting. Good thing. Pero e ora stop yama e medida. Pasobra abo a legalis'é. Si bo ta considera un medida dje gobierno anterior, you legalize it when you using the money. Pasobra tambe bo por a just bisa e pueblo, no, mi ta nabe bek. So, let's be just honest on that one. Y, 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 y p'e discusion loke nos tabata tin pa loke ta trata Airbnb, wow, wow, mi ta tene den mi cabes. It's just something you have to tackle. Manera mi a bisa, bo, bo no por permiti pa hendenan bai, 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 bai gewoon cheat the system. En they're cheating the system. Y ba cabi haci calculacion un rat asina aki, shen binti miyon. Baha gobierno su gastonan cu sesenta, ochenta miyon, nos por a duna e pensionado manera cu a worde priminti su shete shen florin di The pensioen. right way. The right way. Pero awor aki. Sin hopi informacion mester pa pensa. Mi mente ta como yendo, mi mente ta bini den diferente direccion. But this is why atrobe nos ta bay bek na nunca nan no ta ta un comerciante. Ke men they don't look at the business side of it anto con pa maneha e koki the right way. Mi a bisa danki ki di ey, kon bo ta bay presta sèn di Hulanda anto bo no tin un plan kon bo ta bay pag'e bek? Kon bo ta bay pag'e bek. What the fuck? Who does that? I wak i bay bek na e ilegalidat, no? Ok, nan a skucha, skucha PPA, nan a skucha mi, nan a habri e dispensashon, nan tene habri awor kiko tur hende por bay, segun mi a komprende nan a yega seis, shete mil kaba i ainda falta ful un luna mas, ke men, ey, close to loke mi a bisa ku ta bay yega na un dies mil. Di hendenan ku tabata ilegal for years ku a haya nan permiso awo. Minister mes mantene nan papia, nan ta rond di 6 mil, 7 mil. E ke men 5 mil, anto 5 mil so te awo aki? Bo, mantene 6 mil, 7 mil, anto ku ainda falta un luna. Ke men, it's gonna be close to the. My point is, ki maneho bo a pone pa e hendenan? Bo a pone un un obligashon pa nan siña papiamentu? Bo a pone un obligashon pa nan siña ingles? Bo a pone un obligashon riba nan pa nan siña burger nan mes na Aruba? Hospitality di Aruba como nos hende nan ta Ke men ba legalisa un which is good, pero nos a bisa, concho, pone condicion di biaha den nan, den nan, den nan permiso pa e next one cu bo ta bin, bo mester presenta un curso number A di papiamento, un curso A di ingles y un curso A cu bo bay un, un inburgering di Aruba, e, e, e certification program cu mi mes a cuminsa cune. Anto bo, pa tres aña bo tin cu hacié. Anteori nos ta evita e eror cu nos a haci den pasado cu yun hende no ta papia papiamento of ingles. Bai bo pais. I'm like, bro, como que me. Exactly, exactly. Hasta mi casa cu americano a siña papiamento den casi un aña. Bo ta como de? Anto, anto nos a bole haci fout. Nos a bole duna tur hende permiso y nos no a pone condicionnan aki na dje. Y riba dje, segun mi, si mi ta acorda bon, Dowers a bisa cu nan tin un aña pa figure nan whatever, anto despues asina hasta wak ke ta pasa. So mi ta manda bo ni even tin un plan pa follow up cune. E ta uno y mi a puntra tambe. Bo sa haci un background. Ya, tur hende nan por aplica pa e, e permiso, pero siendo que men, it's not a first come first serve. It's like, okay, Juan a bin kinan, ke bon Juan su background, okay, el a studia esei, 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 bo sa, e ta bon pa nos comunidad, ban duna e, ah, bo tin 15 aña na Aruba, bo tin yu na school, bo sa, ban duna e familia aki tambe su permiso. No djis yega, eh, Ey, mi ke traha. ma yega riba un lancha siman pasa, mi por haña mi permiso, No, like, no, wak, wak. Bo tin ku, bo tin ku tuma e kos den e diskushon den, den, den un perspectiva total, no? Mi ta kere berdad un background check ta na su lugar y mi ta hoop cu nan a haci e background check tambe, cu tur hende mester a demostra cu nan no ta un criminal di caminda nan a bin. Pero di otro banda, wak tin hopi hende cu a bin cu barco fe cinco, seis aña pasa. Most probably nan ta un tremendo waiter awe den un restaurant na Aruba. Nos mester dje pasobra tin tekort. Cu ne trahando nos tin tekort. Dus no ta, kebe no ta problema pa bo legalis'é. Anto p'esei mi ta bisa e maneho tambe di awo aki mi a komprende ku si bo a bin ku lancha òf ku barko nan ta bisa bo no bo no ta wòrdu bo no ta haya permiso bo tin ku bai bèk afó anto bo tin ku bai ward'é afó pa bo bolbe Stop! Yes! Yes! Oh no, mi mes no lo bin bèk. Awo awo ami no ta komprende kiko ta diferensia si un hende drenta via avion anto el a bin pa un siman anto el a keda dos aña. Bo a viola e ley di e pais, bo ta ilegal. Correcto. Bo ta men ilegal cu si bo a bin via boto, cu bo no a meld bo mes aan y cu bo ta ilegal. Ke men e diferencia ey mi no ta comprende atrobe. Doesn't make sense whatsoever. Enton kita bay pasa atrobe? Bo ta bay un cantidad di hendenan aki no ta bay meld nan mes, pasobra nan sa cu nan no ta envergunning y nan ta keda cu nan status di ilegal. It's been working this long caba, kiko hende hasi Exactly, awo? exactly. Awo bo por bai controla mas fuerte despues, pero bo tin cu comprende cu e persona ki tan ten cu nan tey, nan ta sigui usa henter nos infrastructura, nan ta bira malo, ey, bo sa ki, ey, e ta, e ta huur un apartamento cerca Shark, Shark bo sa, ah, Shark ta duna e remedi ku e ta bai su AZV pa duna e remedi. Kore mi hende aki ta bira malu toch? Nan dame si si bo tin ocho aña na Aruba, dies aña na Aruba, bo dame ta bira malu. Pero tur ta haya remedi. Anto nan ta hayando remedi di AZV sin ku nan ta paga p'e. Ta mihó bo legalisá nan e ora esei ta loke. Ke men tin hopi kos ku Por ta no ta zona bon seka tur hende, pasobra tin hende ta bisa na Aruba tambe, no, pero nos no mester legalisa e hendenan, nan ta ilegal, bo tin ku saka nan afó, Donald Trump type. Pero Donald Trump no mester e trahadónan, nos mester di nan, nan ta parti di nos ekonomia, nan nan ta kinan kaba, no no nos a hasi un eror di a laga nan dentro. By the way, un otro kos, nos a legalisa nan, un otro kos ku PP a bisa, ok, make sure ku bo ta invest sufisiente den bo kust Pa nan no sigui drenta. Bo no por, bo no por sigui hiba awa lamá. Bo como de que bo ta legalisá, anto barconan ta sigui yega. I kiko a pasa? Nada. No tin niun cambio di maneho. Nos no ta scucha cu tin un radar extra a worde poni, no tin un drone extra cu a worde cumprá. Nos tin helicopter ainda? No tin per, no, helicopter no tin mas. No tin, poco di, poco di, mi a reuni cu douane, douane a bisa tin, nan no ta haci ni trabou di grensbewaking mas pa e ultimo seis, shete, ocho añanan. Ke men, ke men, kon e, kon e, dweilen met de kraan open, segun mi ta na, na, na hulandes. No, mi dame lobi mal. Pero banda di goe fila mi ta wak, mi ta wak leu a leu nan ta bin ku helicopter anto e gainan di militar ta train e banda. Nan ta train. Pero ora nan, pero ora nan bai drumi anto e ora e otronan ta drenta. Ya, Bo ta comprende? Wak, as we speak e bai nan ta drentando, anto esei ta loke mi ta bisa ku no ta korekto. Anto e ora bo a bin ku un maneho ku ta bai verwater despues. Pasobra aki sinku aña nos ta bai tin 4000 ilegal atrobe. Pasobra bo no hasi nada. Mi ta echt wish like Aruba ta ta tin mas parlamentarionan ku tin un mas un business mindset, bo sa? Maar at least bai bai aden ku like si prome ku bai yega nos ta papiando over esei like mi ta mi ta wish like nan por djis pa Aruba un negoshi. And then at the end of the day Aruba is a product. Anto si bo djis make sure ku tur kos ta bon ariba Aruba, you're gonna get people no matter what. Y djis wish ku they, they would make better decisions pa, pa belasting, pa infrastructura of anything ku lo yuda baha kosto pa hende ku ta biba kinanan y tok bo sa mantene e e money making machine kual ta e Your turismo. people should be genuinely happy to live on the 100%. island so they can go to work happy. Bo sa hasi loke That's nan tin ku it. hasi felis sin sa ku ah no ta un trabou so mi tin ku traha mi no mi no ku traha tres. No, no. Bo ta Preocupa ku orguyoso di loke bo ta hasiendo y Like tin ku mi gana di amor. bai traha. That's Asina not se ta, asina happening. se ta. Wak, manera un otro kos, nos a papia e tempo m'a binse ku boso tambe den kampaña, nos nos ta kere ainda den un BTW systeem fiskal pa loke ta trata belasting. E BBO ta gewoon kruel. Ma wòrdu tentá, no, bo ta bia avp tambe pa bis'é, pero ke, pero you have to change it. Wak tur e prijsnan ku tin na Aruba, kon haltu nan ta, pasobra e sistema di BBO, kòrda bon, ora Donald Trump ta tuma un desishon òf ken ku ta, Merka, China, tur ta bringa kontra otro gigantenan, prijsnan ta bai haltu, dor di e BBO ku ta akumulatif na Aruba, si nan ta subié ku 10%, na Aruba ta subi ku 30. Na modo exagera mi ta bisa un rato, pero that's the way. Cu un BTW esai no lo sucede. Pasobra e no ta acumulativ. Bo ta pag'el na grens. Y bo ta duna pueblo placa bek. Bo ta, bo ta elimina inkomstenbelasting, elimine. Bo ta reduci drasticamente loonbelasting. Ke men kiko, kiko e meta di BTW ta? E meta di BTW ta cu abo ta bay tin mas placa den bo cartera di loke bo ta traha p'e. Si awe bo ta trahando pa pa 3000 florin, Anto bo ta bai kas ku ku 2400, pasobra 600 ta bai na belasting, awel despues BTW bo ta bai kas ku 2800. Anto 200 so ta bai na belasting. Prijs ta bai subi un tiki, pero abo ta disidí kiko bo ta kumpra. Mi ta kumpra un Fuse Tea, mi ta kumpra un Coca Cola, mi ta kumpra un awa of mi ta keda mi ta bebe awa na kas. It's about you. Pero abo tin e sèn den bo den bo. Anto e sistema akumulativo ku ta e krueldat riba nos prijsnan ta wòrdu eliminá. Bo ta wak esei ta algu ku ta wòrdu kambiá Pakiko e pronto? desishon ei no por wòrdu tumá i bisa tende boso kiko, Ey, nos ta bai introdusí e kos kinanan en yanüari ta bini na vigor. Thank you so much. Bo a komprendé e mensahe ku mi a manda? No, no. No, no, no. Net mi akòrda mi ta mira dikon e ta kinan e ta pa bo. Loke mi ke puntra bo, mi ke bai bèk riba òf bèk un tiki pero also loke ties into this. Basikamente this go round bo ta un one man show. No shade na PPA pero mi no ta kòrda niun hende ku ta mas ku ta riba e lista ku no ta abo. The one guy we had on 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 Vota Pa Ken. Yeah but I'm saying like Yeah yeah. Look who's still out you know dus bo basically a run a one man show. I wak kon hopi ideanan bo tin ku tur esakinan. Kiko bo lo hasi diferente the next go round pa ku. getting your votes y maybe coming cu un even stronger team or maybe giving them more highlight? Kico bo lo haci diferente en general? Mi ta kere diferente lo ta cu cu bo tin mas tempo pa prepara un team, un ekipo. Si bo wak bon, berdad, anke mi ta sumamente orguyoso di tur mi diesinco otro candidatonan cu ta riba di PPA pasobra pa tuma e decision so pa drenta politica na Aruba. E manera cu nan ta lastra bo, caba cu bo, persegui bo. Perde oportunidadnan. Por ta bo trabou bon cu bo tin, daña bo nomber, whatever, ke mi ta sumamente orguyoso di tur e diesinco personanan cu ta riba lista cu mi ka tuma e decision ei den Den menos ku shete ocho siman pa join. Mi ta kere tin kaminda pa traha. Tin ku ya kaba a geef aan. Bo sa, no, mi no ta sigui, pero tin otronan ku kier sigui, ku ta hopi interesá. Nos ta bay sigui traha ku nan. Tur partido, si bo a bon, hasta e grandinan, no tabatin kandidatonan nobo. At all, No. nope. I esnan grandi para actually perde voto. Perde i i ta un señal di ku hendenan no ta happy ku politik i ku hendenan no ta willing pa laga nan job, nan good job, pa drenta den politik. We have to turn that around. Entre otro ta loke ta pasando manera e kaso ku mi mes ku Trekoning. Kòrda bon, na Aruba loke ta tuma lugá ku un politiko e persekushon, den mi kaso por ehèmpel, pasobra ami no ta e pa defendé yun otro politiko, kada un defendé nan mes, nunka ta sosodé na Hulanda. No lo por. Pasobra na Hulanda tin un artíkulo 119 ku ta den Consti den statuut di Hulanda, den e caso aki, caminda ta bisa cu un minister of un ex minister of un Tweede Kamerlid no por wordo persigui sin mas si no tin un prueba solid cu ta wordo midi door di loke nan ta yama un PG voor het leven benoemd, dus no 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 door di un ministerio publico ken cu ta, anto cu si en caso mes e tin e pruebanan e tin cu presenta nan na Hoge Raad Na Hulanda, na tres hues, pa nan disidí si tin sufisiente prueba pa kuminsá un investigashon. Ya. Guess what? Nos gobernador na Aruba tambe ta kai bou dje. Pero nos ministernan no. Nos ministernan ku un redo, manera den kaso di Otmar, Investigashon. ya ta un motibu pa Ministerio Públiko a kuminsá un investigashon. Damn. Anto, nos tur ta weita kiko tur ta pasá. Wak, ami no ta e pa defendé, pero ora mi wak un colega, mi coge esun mas recien, el señor Mike de Meza, atrobe mi no ta e pa defende, mi no sa ki clase of lagi haci, pero ora mi scucha kico su version ta, anto cu no por presenta pasobra esey ta loke ta ta bringa, pero bisa mi kiko prueba cu bo tin contra mi ta? No, nos ta investigando. No, na Hulanda That's bo, na bullshit. Hulanda bo mester bisa mi kiko prueba ta, anto e ora bo por investiga mi. Sa. Aki na Aruba ta Yeah, do na all the way rubes. around. Perhudica un politico pasobra nos no tin e ley cu ta cay pa nos gobernador na Aruba, cu ta cay pa tur minister, tur ex minister, tur Tweede Kamerlid na Hulanda. Nos no tin ele. Cu por cierto mi ta kere ta un bon idea pa e bin tambe. Nos mester bin cune pa at least pa haci gelijk, no pa tapa. Ora bo atrobe e ley no ta bisa na Hulanda cu un politico no por word persegui. Unico ke ta bisa ta ke bo sin prueba. Have the proof, yeah. You have the proof. Concrete Not that proof. you're gonna look for the proof. yeah. Anto ya si, manera den mi caso, Hey, mi a kere- birdie told me this, let's persegui Otmar. What the fuck? Like, Bo ta como manera humano. ato, ato Anto, un email aki nan, Otmar su email, anto le bisa I saki. esei ta hisa e nivel tambe pa era i ken ku ta no bin bin ku proof, no bin bin ku Paso- bullshit. paso mi ta sinti- Bin ku proof, sino mi no pasa nada ku informashon aki. Anteori un ciudadano, un profesional ta bisa, ey, wak, abo mi tin un tiki proteccion, abo mi ta willing pa bai. Correcto. Pasobra awor aki, ah no, Tin hende miedu di bisa algu. Bo ta sa ku un bon bankario òf un bon abogado ta drenta politik, ah no, pasobra e ta bon politik, oh bo sa, no, pero bo sa, segun mi su yu ta deal den droga òf bo sa, segun mi Paso wak e ta tras. pasa un envelop, un plak, un, anto asina un investigashon ta kuminsá kon, ken ke drenta politik ei At the ora? end of the day, e ta djis pa susha e nomber di otro politik pa nan perde voto, pa nan por gana E voto. pe otro krese. That's all Anto it is. e piká ta ku Ministerio Públiko ta presta su mes p'e. Pero eri ki, ki, Na Aruba. kiko nos por Na hasi? Hulanda e koki no por, kan nit. Pero eri e lei ei na Hulanda, kiko nos por hasi pa implement'é den Ah, mi ta kere ministernan? ke e ta un lei ku mester wòrdu implementá na Aruba pasobra nos kon? tin derecho igual. Nos tin e mesun sistema Korekto. hudisial, nos tin e mesun leinan ta konta un pa otro. Ok, so wak, Mester bo tin, just bo tin Aruba inkorpor'é. skuchando awoki. Kiko nos por hasi ere pa por Implementá. purba hasi algo pa gobierno por implement e tipo di leinan ki? Parlamento, mester, ei ta parlamento su ròl, parlamento ta legislador, E ta un ley nobo, e no ta un ley nobo, ta un ley existente, e ta un ley cu ta conta pa nos gobernador. Just take it, Take it, apply from the it. gobernador, apply it. Awor dikon nan no ke hasi el'e? Mi ta kere pasobra nunca niun hende a sinta pensa un rato cu tende cierto momento e Ministerio Publico ta bay wordo mal usa di tal forma politicamente y cu otro metanan por ta di Hulanda whatever mes pa pa intremete den politica di Aruba. Wak, mi no ta ei pa defende señor Glenbo Cruz ta tromé, mi no ta ei pa defende niun hende. Pero pa bo, pa bo gara un hende, akus'é nèt promé ku un elekshon. Bo no ta bis'é di kiko e ta wòrdu akusá. Riba redo. E persona tin ku sali for e politik. Atrobe mi no ta e pa defendé. Pasobra bo no, pasobra awor bo ta kuminsá un investigashon pa bo bai wak ki bo ta haya. Anto peor bo lanta un. Bisa, ah, no haya nada. So, bo a gabi E gaya susha pe, tur e ora e gaya mi nomber. pèrdè su karera polítiko, el a ke, el a pèrdè di bai un elekshon, el a pèrdè, anto bo ta haya un djis un sòri. Na final, òf algu asina. Ta p'esei e lei na Hulanda, e artíkulo 119 That's ta bisa tende, bullshit. I think it should be den kaso implemented. di un polítiko tin asina envidia, tin asina rabia, tin asina kona ku ta saka, anto p'esei na Hulanda bo tin dòkter, lawyers, hendenan studiá, accountingnan ta drenta polítika, pasobra no ku nan ta wòrdu protegí, pero nan ta hay un inmunidat ku bo no por hasi koi chòmbòn ku nan. I Bo no ta por duna hasi koi pèn bieu. Bo komo de bo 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 mester tin lèterlik prueba, ey tende Otmar awor aki nos ta bai nos ke bai kuminsá un investigashon kontra bo pasobra ate prueba ki nan nos a logra haya ku na Merka bo tin un kuenta ku tin sinku miyon dòler riba dje kon bo por haya plaka si si esaki ta bo úniko entrada komo komo minister. Anteori ainda mi tin ku bai Hoge Raad na Hulanda, mi tin ku bai Hoge Raad ku e prueba ei, anto Hoge Raad ta bai toets ku si di bèrdat no ta posibel ku Otmar hay un herensia, un kiko, whatever, ah oke, awor Ministerio Públiko bo mag kuminsá e investigashon kontra Otmar. Yeah. Na Aruba no. I'm that psycho, okay? Na Aruba ta That's wild. kaso di Otmar. Kaso di Otmar ta gewoon phone calls, yamada di algun hende ku a haya un kontesta ku nan no kier a haya di mi. Yeah. Ka bisa tende, Otmar ki, check e, e ta bendiendo. Tende un di e akusashonnan ta ku mi a bende sinku Venezo-, un di e ocho akusashonnan ta ku mi a bende sinku venezolano terenonan pa riba un mion kada un. Ora nan a bai kuminsá e investigashon, ke men enkele mester ta un prueba, no, ora nan a bai investigá, nan a realisá, pa mi suerte, ku ni un venezolano no a haña un tereno den mi henter periodo komo minister. Ke men ta komi por a bende sinku venezolano. Ke men chup chup, way out. Si bo haya komo Ministerio Públiko indikashon ku un minister tin, e akushon ku ta tin kontra mi, ku mi tin sinku miyon dòler na Panama òf na Miami, tres miyon dòler, it's so easy pa abo komo sistema hudisial yama Interpol, yama ken, bisa tene bo por check pa mi einan si ta bèrdat ku Otmar tin un kuenta. It's easy. Anto si bo hay'é, e ora ei bo ta bi. No, aki no, aki e na e informantenan a bisa koe, This anto is e ora so nan a bai busk'é. embarrassing on a 100%. professional level pa Ministerio Público. This Of is course. Anto, embarrassing. anto tene ki nan hasi e tempo ei, nan a drenta na kas di mi mayornan. Ok, nan a drenta na kas di mi mayornan. Mi mayornan tempo kasi nobenta aña, ochenta i piko aña. Ok, drenta ku mi mama ta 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 un persona ku ta tin un tia, ta mitá lam riba su kama, pasa bai su kama, bai koi plaka den kaha fuerte di mi tata, meskos ku tur hende grandi, no muchu kos, un poko sèn, 2000 florin di savings di dje, mi yu ta tin 500 florin, mi ruman ta tin kiko, ami ta tin, total mi ta kere ni 10,000 florin, total, ok, cash. Kon bai kuné akusashon ku si ku plaka cash. Guess what guys? Mi mester a bai korte pa mi haya plaka bek. Sin ku niun dia nan a puntra mi un pregunta, not even one question in 5 years riba e plaki. Pero si nan a pone den akusashon ku mi lo tabata labando plaka pa 10,000 florin. Anto e hues a ordena nan pa entrega e plaka e dia siguiente. Nan a entrega mi e dia siguiente sin puntra mi un pregunta. Ke men pa bo pa bo realisa Ah, bo por busca something otro- is totally wrong ku nos sistema di nos Ministerio Públiko. crazy. Anto esaki ta kondusí ku bo no ta e polítikonan ta durf manera e último elekshon di Bisa of bisa hasi ey algo. of of komersiantenan of hendenan ku ta bisa siudadanonan ku ta bisa ey Big- ami ke bai yuda yeah. pa mi pais pasobra Because nan the tin miedo. moment you say something they don't like, hey, babe, kiko Shark ta haciendo? Basta, djis pa investiga, haya algo pa mi, mi busca na dje, pa mi djis kalm'é, pa mi bisa. Something. Damn, that sucks, man. Otro kos ku mester wòrdu kambiá I, rápido. i p'esei tur hende ke bai den politik, politik I tampoco. un otro kos mester wòrdu kambiá rápido, e lei di finansiamentu di partidonan polítiko. The ridicules di mas Bo- bo- grandi bo ku explica tin. esei? Mi no ta. I think that's what Evelyn was talking about Tin yesterday. un lei di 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 fina ta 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 na mesa bin kuné? Ta Evelyn na mesa bin kuné? Nan a bin ku un lei di finansiamentu di partido polítiko ku bo mester ta transparente. Korekto. Kiko a sosodé e último elekshon? Ami ta bisa bo, tur hende paga cash. Niun hende no hasi niun transakshon mas pasobra e lei ta bisa ku si bo haya mas ku 2000 florin of 3000 florin, 3000 florin, korekto. anto e ora bo tin ku publik'é, publiká nòmber dje persona. Na Merka Donald Trump ta traha White House, basha bita White House abou, lant'é Letterlijk. bèk, haya miyones di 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 hende, anto aki na Aruba, ah, ke ben kiko nan a hasi? En bes di hendenan ofisialmente bo tin, kiko tur partido bai hasi? Ah no, nos tur tin rifa. Nos tur tin bingo. Paso e ora ei bo tin ku pone nòmber. Korekto. Anto un bingo ta bende sinkuenta mil eldo. Unda? Hold up. Un Wait a rifa second. di un bisikleta ta shen mil eldo. Ah, ticket ta doshen florin pa ticket. Hopi, hopi siudadano a kumpra ticket di un Hopi florin, hende dos a florin. kumpra. What are we busy? Ki nos ta busy kuné? Yeah. Anto e ora bo ta pasa un ley, claro bo minta den parlamento tur e tempo aki, bo ta pasa un ley di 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 integriteit ministers, caminda cu bo ta bay pone cu e ambtenaar cu ta cay bou bo, ta esun cu ta bay dicidi si awo por bira minister. Wait, what? Yeah, asina e ley ta. Esey ta loke a pasa por ehempel cu señor de Meza. Ke men la hay un la hay un conseho negativo di un hende cu tabata traha bou dje anteriormente. Atrobe, los di si el a haci bon of No, malo, correcto, pero con un but you hende should have proof. Yeah. Bo no por bisa tene, ey, mi tin un sospecho, mi ta duna un Speculation. advies, anto bo sa, e bai bai cuminsa check waki bo ta haña. Si tao tin algo, anto e ora mester a bisa, ey, bo sa, meneer aki no por bira minister awor aki, pasobra na aña binti diesdos el a ontduik shen mil florin di belasting. Esei ta e prueba. Pero aki nan ta bisa bo, pasobra nan sa kiko nan tin haya. Anto por ta nan ta bisa na final, bo sa kiko? No, e gai no a paga dos but di trafiko. Klaro ta, ta konta lei. Awel, asina erg e lei ku nos mes ta pasa, anto Dikon? Pasobra politikonan ke bringa politikonan no. Un un ke mustra ke otro ta mas korupto ke otro i i un ta mas ladron ke otro. Whole cycle ku nunka Anto ta kaba, anto na man. final di dia, yeah. E no ta kaba. Anto te anto yora bo ku tur respet anto yora bo ta haya partidonan nobo, futuro, nobo. Ki ki kiko a sosode te awor riba riba nivel di deporte? Kiko a sosode te awor den edukashon? Tur loke mi ta skucha e meun partido nobo ta papia di kon nos ta bai investigá ken, ku ku si si stadion a hòrta plaka, ku si einan pla. Same politics. Same shit. New beautiful face, but same politics. No direction di bai As a matter of dilanti. fact, mi ta konsider'é mas bieu ke esunnan promé. E politica awor akinan ku futuro ta ta implementá. Craziness. Anto pa e ora ei pa nos, ke men, ora nos yega na e Rijkswet mes, ke men, Shon, bo ta papia di un lei i i i bosonan ta yong, no, mi ke men e ta nonsense total. Mi ke men Aruba bringa, e Aruba ku nos tin awe, mi ta yama el e e e e kuna di oro ta a base di esfuersonan, luchanan ku tur partido hasi. Yo pa give it up. Berde, oraño, gel. E tres mas grandinan a uni durante 50 aña pa logra Staat Apart di nos na 86. That's the reality of our history. Pasobra Betico Croes no ta trabia ni cu Shon A ni cu Henny. Al contrario, ora ora el a sali for e avp, su dos, e dos partida di nan el a pone, ante di mi ta sigui cu nan lucha. Ora Juancho a sali for di avp, Ta pasobra Juancho a bisa tende, mi no ta bai acepta diesdos ocho, mi kier separacion, nos tin cu yega na nos status apart. El a lanta PPA, bira e partido mas grandi ooit di di henter Reino Hulandes. Ok? Pero nan a traha ke mes un common goal, Betico a logr'é na finalmente na 86, mediante di su lucha pa independencia, of of na status aparte condiciona na independencia e tempo ey. Nos a logr'é. Con awe bo por pasa un Rijkswet ku Hulanda duidelijk ta bai om, pasobra pa bo kambia bo konstitushon bo mester tin dos tersera parti di bo parlamento. Kinan ke hasi via un lei lokal ku djis bo mester un mayoria, dus nos parlamento tin 21 miembro di parlamento, pa bo tin un un mayoria absoluto, twee derde, bo mester tin meer dan 14 stemmen. Mas ku 14 di e 21 pa bo tin dos tersera. Kalke lei lokal bo por pas'é ku 11 mes. Anto e ora kinan ta hasiendo? Pasando un lei kontra nos konstitushon ku ta bai regla tur loke ta asuntonan finansiero di pais Aruba. Un pais ku pa e ultimo dos añanan tin un surplus, bo por kritik'é, mi ta mei eens, mester tin mas kontrol, mester nos no tin problema tampoko pa supervishon, pero within our laws. Within our democracy ku nos tin kinan, within our autodeterminacion ku nos tin akinan pa nos ta un pais pará riba nos mes. Pasobra ta danki ku nos ta pará riba nos mes, awe nos tin e turismo fuerte ku nos tin. Nos tin nos nos ta e pais ku por bisa ku nos ta e isla mas safe den henter Caribe i den e atmosfera aki. Ta danki na nos, ta danki na e edukashon ku tin. Ku su bon nos malo, ku nos ke mehor'é, sí, pero ta danki na e Staats Aparte nos tin un kantidat di studiantenan ku ta bai afó ora ki nan ku un studi lenta, ta bai studia, ta bin afó, ta bon prepará nos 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 pais, nos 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 hóbennan, nos generashonnan nobo tin e oportunidatnan ku nos tin. Nos ta un pais ku tin un florin, nos mesun moneda ku no ta devaluá, hala, kita, bai, mará, dure nan, Banko Sentral. Guys, konan ku no tabata eksistí promé ku 86? Promé ku 86 no tin nada dje konan aki. Promé ku 86 nos tabata e isla ku mas plaka ta produsí pasobra nos tin refineria. Tur nos plaka mester a bai na un gobièrnu sentral na Kòrsou, ta bai pa misa mil florin pa dia, anto nan ta disidí fin di luna si nos mai haya dies florin, bintisinko florin, anto bisa nos na kiko nos mai gast'é tambe. Anto esei ta e realidat promé ku 86. Esei tabata e lucha ku tur a hiba. I bo ta sinti nos ta bini bèk n'esei? Lógikamente. That's what it is. I know, I know. Anto, anto kon, anto, anto, no, pero nos ta bai paga interes mas abou, nos ta bai paga dies mion me. Sa, pero bo ta giving up like bo, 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 Everything. like, Hermano. Sa, bo, bo ta pagando interes mas halto, but, but ta pa cinco aña mas. But then Yes. after that, I you're nos a, back i up. nos a proof ku nos por pag'é. This goes back to having business people running the country. Exactly. Awor ki bo ke pa dies mion ku bo ta bai save, riba un presupuesto ku ta 1.8 bion. Anto bo ta welen pa enter, anto bo ta, ok, ey, Entrega bo. bo ke kondishon, Hulanda ke kondishon riba e plaka ku mi ta bai safe, ey, fine. Pero nan ta bisando esei. E lei ta bisa ku tur loke tin konsekuensia finansiero, bo tin ku bai Den Haag pa bai haya Which is, outorisashon. which is like kiko? 99%? Claro, tur desishon Everything. politiko tin un efekto. It's like you, un common person ta bai banko. So mi ta, ah, pero banko ta pone kondi, mi ta tene hende bisa si, pero mi ta komprende e politikonan pasobra banko dame ora e fia bo plaka, e ta pone kondishon. Si, e ta pone kondishon riba e plaka e fia bo. Bo a bai fia shen mil pa kumpra un outo, e ta bisa bo ke ta 2000 florin bo tin ku paga pa luna, e ta pone kondishon riba e 2000 ei. Nos pa ke bo ta kla. Pero e por pone kondishon riba si abo ku bo kasá tin 10,000 di entrada, e ta bisa no, bo sa kiko, bo tin ku paga mi 2000, pero ami ta bai disidi riba 10,000 florin ku bo ta haya pa luna, kiko bo mag hasi kuné òf kiko bo no mag hasi kuné. Totalmente BS. I ku a komprendé tambe ta ku bijvoorbeeld tin tin un lista di binti kos ku bo tin ku hasi, anto parse ku no tin un exit plan tampoko. No. Entonces basikamente i si bo i si bo kier kita e koki, bo tin ku bai bek Hulanda, ku ata e mes persona ta bisa bo no, bo ta haña un no atrobe. Es pa pueblo komprondé. No, p'esei, nos ta pone kada, nos ta pone Evelyn, Sa, sa. Roca. Pero en Tin hende break esencia it down esei. den nan mesun mesun palabra. E ta Bo break it very down. easy, tende, bo tin mas o menos dies aña ku IMF ta bisa nos por yega na 50% ku nos debe ta kompará ku nos GDP. Anto despues Hulanda bisa bo sa kiko, tres aña konsekutivo bo mester kumpli ku e binti puntonan aki. Tres aña konsekutivo. Ke men si mi a kumpli e promé aña kuné ku tur binti, E di di dos dos, aña ku anto tur di binti, tres no. anto di tres mi a kumpli ku diesnuebe, mi ta bai bèk na un. I start again at the, at the first one. And they, and they can try to fuck you over like, hey, just make sure no haya number diesnuebe. Hold on. Hulanda no ta kumpli ku e bintinan ei. Ke men ni Hulanda den su eeuwennan ke ta eksistí no ta kumpli ku e bintinan ei. Anto, anto Geoffrey ta pretendé ku e ta bai kumpli ku tur binti. Ku ni Hulanda. Bo, bo mes ta mas santu ku Papa di Roma. Anto si bo logr'é mes ku bo a kumpli ku tur binti ku ta impossible, ami ta bisa bo ku ta impossible, Pa nuebe pa bo aña. ta perfekto. E binti ku nan ki ta, ta, ta public? Alblief? E binti. Sí, sí, ta, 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 den, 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 den e lei hinká. Den e lei lokal. Pero e, e, e Rijkswet ta bisa bo ku den e lei lokal bo mester kumpli ku tur pa tres aña. Anteori no ku e ora bo ta kla. Ta manera banko. Banko ta bisa bo tempo di bo paga pa binti aña, 2000 florin pa bo hipoteka i bo ta kla. No. Aki bo tin ku bai bek Hulanda, anto bai puntra Hulanda si mi mag di sali awor aki. Dus e e lei no ta ni bisa bo ta out ora bo cumpli. E lei ta bisa bo you come ask me if I give you permission Then you you're even out. though you are complying with all the requirements you still have to ask me. Anto e gewoon bisa bo no. E tin e derecho, say that's what you're signing Oké, for. awo, i, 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 imagina bo bisa bo pa tres aña consecutivo bo ta haci tur e cosnan aki, awo si gobierno cay aki un aña y mei, y ora kico? Bo start Then you over start again. That's No, bo, no, wak, gobierno ta continuacion. Ke men si e next gobierno bin i nan sigui, ta sigui riba dje. Correcto, Pero si bo cay atras, anto ora bo tin ku bai bek na, na, na So year basicamente, number one. man. Pero atrobe, si e pais, wak, nos tabata rond di nos 50% te ku añanan 2015, 14, 15, 12 e bandanan. Ke men nos tabata tin mas ku di 86, ke men nos tabata tin mas, nos tabata tin kasi 25 aña ku nos tabata kumpli. Problema a kuminsá den añanan 12, 13, 14, ku nos a surpasá, nos a, pero again, nos a yega te kasi 80 i piko por siento. Nos a reducié caba, nos ta na 70 y pico. Nos tin surplus. Nos mes cu e leynan local di LAFT etc. A logra di tine bao control. Gobierno di Hulanda su miedo mi ta comprende nan dame ta, nan ta bisa bo sa pero mi bo confia politico di Aruba. Paso awe nan ta desvia, nan ta cambié, anto berdad ta bayendo bon awo pero por ta aki dos aña ta bin un otro PPP project ban gasta placa whatever. Ok, anto yori m'a bisa, como Pepe Hans a bisa tende, yori Hulanda, sei no ke men como mester kita nos autonomia pa bo haya siguransa ey. Nos ta duna be den nos konstitushon, pasobra den konstitushon manera mi a splika boso un rato pasá, bo mester tin dos tersera parte pa bo por kambi'é. Ke mende e normanan nos no ta pone den un lei normal ku djesun parlamentario por kambia segun gusto dje gobièrnu. Nos tin ke den nos konstitushon. Ante ora e djesinku miembro di parlamento mester bai. Ke mende bo lo mester tin asta oposishon ku bo pa bo por kambi'é. Korekto. And that's fair. Yeah. Pasobra si mañan bin un guera dilanti nos porta kinan, Dios no no permiti ke no sosode, entre Venezuela ku Merka, kiko ta prome kos ku Merka ta bai bisa tur su hendenan? Don't travel in that region. Nan ta pone riba, ayo. Aruba is gone. Gone. Anteori ki ta pasa? Bou di Pandemia e, si e 2.0. Rijkswet ta na vigor, nos tin ku bai pidi Den Haag, ey tende, plaka no ta drentando, ke men, nos mester mas plaka pa hospital, pasobra nos mes no por kambia. Bo mende, siendo cu si bo tine den bo constitucion hinca manera cu nos ta propone, localmente, miembronan aki nan ta wak, ey, bo sa kico, gobiano, mi ta oposicion, pero mi hospital tin cu sigui, mi me un mama, mi me un tanta ta drumi den hospital, ke men, yes, we have to continue. Nos ta duna bo permiso pa cambia for dje norma un rato durante tres luna of seis luna, whatever. Awor nos tin ku bai puntra 150, awor no, dus si e Rijkswet pasa, 150 miembro di parlamento den Tweede Kamer. Konosa nada di Aruba. 140 no konosé ni unda Aruba ta, kòrda pa nan sa kiko Aruba ta, nan ta bai disdi pa nos. Nan ta bai disdi pa nos. Ki ora nos por desviá òf no di e normanan ku a wòrdu hinká. Anto, anto, anto riba, anto riba e lei aki, Other than e hendenan den gobièrnu, bo no ta skucha niun otro hende bisa ke koki ta bon. Di parti oposishon nos a bin ku e profesornan, nos a bin ku politikonan di Eerste Kamer, politikonan di Tweede Kamer. Kaminda e mesun politikonan di Hulanda bisa nos, bo ta loko si boso pasa e koki. Anto profesornan. Who's making this decision again? Ablief? Ken ta haciendo e decision aki? Wak, it's a long story pasobra e koki a kuminsá den añanan 2014, 2015, tempu tempu tabatin bo skòrè hongerstaking di di nos minister president nos otro. Mi tabata ei. I was standing there, I was AVP. I fought for it. I m'a fought banda di dje, pakiko m'a bringa banda di dje? Pasobra e tempu e gobernador no kier a firma e presupuesto di pais Aruba. I i i e ta bo obligashon di a firm'é pasobra nos tin nos derecho outónomo pa firm'é. Mi minister presidente tempu ei a bai den hongerstaking p'esei. Awe nan ta kita den un ley e finanzas for di nos y e minister president e mesun cu a bay den hongerstaking cu ama para bani dje ta para bisa bo voor pa pasa e rijkswet. So bo ta wak con unfair bo ta cu e pueblo? Abo cu a lucha tesey te hongerstaking di Mike paso nan no a firma un presupuesto. Aki nan ta kit'é via lei bo derecho outónomo, anto bo ta kambia di opinion djis pa bo ta den un gobièrnu. Djis pa bo, pasobra bo sa ku e gobièrnu ta kai si bo no bai di akuerdo ku e Rijkswet. Anto nan no por presentá ni un otro advis ku no ta di nan mes, di un profesor, di un di un universidat di Hulanda òf di un polit ku ta bisa bo sa, no, pero e koki ta bon pa Aruba. So si Aruba ta ta na promé lugá, Gobierno lo mester a cay e rey pasobra by si if if it ain't this it has to be the other way then e gonna have to drop. That's it. Si e no ta That's beneficia reality. Aruba e rey ya nos tin cu drop gobierno sorry. Si, si e partido Pero ta keda poder. bisa, si, si futuro ta keda bisa, no, ami si ta keda para, ya sea ta loke nan a bisa, nan si a bisa den, den campaña caba cu nan ta voor pa un Rijkswet, they don't give a damn, they don't know about the, the, the fight for our Staatsaparte, they, they don't, they don't value it, nan no ta baloris'ele, pasobra pa nan e plaka ku nan ta bai haya ta mas importante, pasobra nan ta bai haya dies mion pa aña extra, fine, that's their opinion. But what about avp? Ku bo tata shon a a traha a 2000 y pico firma ku tin un monumento banda di kaminda Mike ta biba, bo welo ku a kuminsá ku ku e ekspreshon banda di parlamento su busto te nan ta bisa bas den nos mesun kas. So e nan e lucha kuminsá pa Staats Aparte. That was the first expression in years forties kaminda ku welo di Mike a bisa ta yega momento pa nos bira bas den nos mes kas. Anto awe bo ta lubida tur e luchanan ei anto bai entrega Hulanda djis pa bo keda sinta den un gobierno? That's crazy. E poder? Well, you asked me in the beginning, how can I be jumping? I rather be jumping than sinking. Yep. I rather be jumping than sinking. I fucks with that. I respect that. I mi ta bai pe. Also one great reason di kon nos ta caba bin tambe pasobra ta tambe kind of un di nos preguntanan ku awor ke si dando afo, looking in. Like bo tin for un otro perspectiva y bo bisa, bo bo voice bo opinion mas, cause you're kind of out of it awoki. Yeah. So I feel free. Sí, por eso. I can talk, I can, I can criticize. Yes. E platform aki ta asina, e ta e semper tabata asina ku bo por djis bin sinta kinan, djis papia, let's have a conversation, don't get too political. Dus, na tin momentonan ku bo get tiki political si, pero toch bo ta, bo ta Still a politician. I am a politician. Yeah, I he's know, still a I know, but you politician. still brought the human side of Hey, ta yourself. manera den korte nan di si, pero ba, ba tuma decisionnan politico pa tuma hende na trabou. Mi digo, yeah, I'm a politician. What other... What do you want from me? Yeah. O, ora e dokter den operatiekamer ta tuma un decision pa corta bo, ta, no ta Like- paso motibonan politico, toch? He's a Ta pa motibonan surgeon. medico. Yeah, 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 yeah. No, it is wild, man. Yeah, Hearing, yeah, so, Mi ta riba social media, mi ta bezig ku nos Mi, bida. mi tambe manda un message, mi no ta bezig na, No, no, go for it, go guardando for mi it. yo Sí, sorry no, no, man. no, dus, pica, eh, sí, go sí, sí, for it. no, Bai nos un tin drama. ku, nos tin ku wrap up, sí, Yes, sí, yes. pica. Just pa bo sa, pero no, hey, this is great, this is great. No, it, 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 it is fun, anto bro. Fuck, I lost my train of thought. Ok, so mi tin un pregunta si pa bo. Yes. Awoki komo un parlamentario, un ciudadano di Aruba, Kon abo mes ta bezig ta wak segun bo kon e gobierno actual ta running? Manera mi a bisa na kuminsamentu, mi mi kritika di mas grandi ta tuma desishon. No tin desishon ta wòrdu tuma. You wanna see more decision making? Not me. We are Yeah, three of no, I us get sitting it. here. Okay, let's start. Salud. Nos a wak un diferensha den salubridat na Aruba, nos a wak un diferensha ku hendenan ta wòrdu tratá mas lihé, ku nan no ta wara tres, kuatro luna mas pa pa bai imsan pa nan por trata nan wowo. No, nada kambia. Nos ta manda nos hendenan keto bai Colombia, pero nos no por trese un ku, nos ta manda tur nos hendenan Colombia, nan ta kome karni, galiña tur koe nan, pero nos no ta permití Colombia Importá. manda nos karni ku galiña na Aruba pa nos kome, pasobra nan no tin bon kalidat. Pero e ta e pais ku nos ta manda miles di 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 kende. Hendes Hala malo. di Rubiano ta bai Colombia pa But- pa vakantie tambe. But that's just vacation wise. Yeah. But like you're saying, for medical reasons, we send Yeah. them to Yeah. Colombia. So they're Yeah. good for that. They have all the most natural resources. Paso Correct. tur cos ta natural, but we don't allow importing from right there. We, we rather import it from the US. Ku ta 30, from- 40% mas karo, e e mesun karni ku e mesun galiña. Anyway, Tuma desishon. That's my point. Mi, mi, loke mi ke bisa ta ku mi ta sinti ku no tin desishon ta wòrdu tumá. Na dip, m'a bai laga na aña 2019, seis aña pasá, m'a bai laga verkavelingsplannen i, i, i loke nan ta yama inbreidingsplanennan, ke ben ku bo ta, bo ta traha e kaminda den un mondi pa, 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 pa por traha e verkavelingsplan, mas ku 2000 tereno. Dje 2000 tereno ki ni shen a wòrdu duná durante e último seis añanan. Anto nos hendenan ta yorando pa kas, ta yorando pa vivienda. Why don't we take decisions? Den 2019 mi a haya mi tereno, no, eigenlijk mi a bai un presentashonnan. Ok. Na, mi ta kòrda, mi ta kòrda bon bon, mi, ah fuck. Mi ta. I esei ke men ku A bo pidiendo paradera. ki aña? Ma, ma wara kasi 12 aña. 12 aña. Ma, ora mas, ora mas 18 aña, 18 aña. And I didn't know you. No, no. No, bo no a papia ku mi nunca di bo tereno. No, no. Ok, no. Mi- Ministerio Público a skucha? Ministerio Público! Skucha? No, no, Pues esei no ta ama, beleid, ami, dat ama maar. aplica, mi te acuerdo, mi tata bisa mi, ora, ora, bai, bas 18, bai dep registra, Ja. anto bra, ma, ma, se ma hasi, 18 of 19, bai registra, anto bra, mi te kere ku mi 30. Ma haya un yamada, ey, bla, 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 bla. Bini e presentacion. Ma bay presentacion. Cumpli cune. Ba splica over di, like, basa tereno ta cabando, ta hopi tiki aki y dak, y ba cuminsa papia over di, nos tin cuminsa papia y pensa over di Bay alto. vertical housing. Yes. Mi ta acorda bon. Yes. Y mi di, shit, Oye, okay, like, I don't want that. Pero, ami kere riba tera. Anto, bra, despues COVID a dal, anto mi tin nada mas pa dos, tres, dos aña y medio. Ridiculo. Mi di, m'a perde mi tereno, like, Ma bai hasi trabou afó ku ta kon, anto na afó, ma mi mi tata yama mi, ey, tin un kara ki nan di bo tin bo tin Tantu dos dia. dos siman pa bin pa bin deklará buska bo tereno, si no bo ta pèrdè. Pero promé ke esei mi no haña niun karta. I bo ta tin That's djes crazy. kuatro Anto mi aña ta wardando. No, i i ta na Spaña trahando, so Sí. ma bisa mi employer, ey, I'm done, like this is my last week, so mi tin ku bai bèk Aruba, la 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 la. Anto Danki Dios. Y, by the way, y, mi tin dos años constru construyendo, anto Ainda no. Ainda nada bringa con dip. Dip ta un desastre pa full un aña, por banda di go back and forth. Anyway, it's my personal shit, pero No, no, it is pero, what it is. sorry, e, e, e ta loke miles di hende ta pasa den dje. It, it, it Paso, e horrible. kos di mas ridículo, mi ta bai mas leu, e tempo ei, ora mi a baha, manera bo ta bisa COVID a dal, tabatin un cantidad di hende ku a wòrdu aprobá tur kos. A bin un beleid di ripente despues, no bo sa covid a bin keme nos no sa, nos nan ta sali for dje, nos no sa ken ta trahando ken no, tur hende mester bolbe reapply atrobe pa entrega nan financials nan pa por pa por haya, yeah, I mean this is ridiculous, e ta un abuso, tende den dos aña di tempo, mi ta ta dos aña minister di infrastructura, m'a tuma seis luna, menos ku seis luna, kuater luna pa ta exacto, m'a pone un beleid ku te dia djawe, nan ke sera Otmar, Pavia di tereno, pero te dia djawe, mep, Raiz, avp, Futuro, tur ta usando mi beleid, ke to bai, nan un kambia ainda. Den e periodo ei di dos aña, m'a zorg pa pone plaka, hasi inbreiding, traha verkavelings i entrega mas ku 2000 hende na Aruba tereno pa traha nan kas. 2000! Loke prome ku mi, e diesinco aña pa binti añanan prome huntu no a duna. Pa bo comprende con e situacion ta ta. Nos a bay bek, nos a hala en un cantidad. Awor ki a pasa berdad ta cu hopi hende wardando, abo bay ora bo ta yong. Pero imagina bo un hende cu a bay ora ta di trinta. Forget it. Ora el a warda binti aña, na cincuenta aña, el a bini na turno, nan yam'é y un banco cu fia placa mas of of por ta el a casa cu un hende cu tin un tereno caba. Entonces esey nan a, pero asina nos a logra verschoon, verschoon, verschoon cu nos por a yega te na aña Petishonnan di a bai lag'é e tempu ei na aña 2012 segun mi. Den aña 2012. Dus petishonnan ku a wòrdu hasi promé ku 2012. E ta ora amba bai segun mi. I awe nan ta na 2012 ainda. No! What? I amba halen di 97 pa 2012 den e dos añanan ei. What are people doing? Ami eigenlijk eigenlijk ook in. Cuánto tempo ta tarda si ami aplica pa un extension di un terreno? Cuánto tempo se tarda? Normalmente. Like, Pa un extension. Den un Verlenging. Just gewoon un ex, hey, mi zus un extra meter. By the way, sa kita un Ah, no, no, sa ta uitbreiding. Sa, well, whatever. Extension. Eta dit is, eta un riolering grandi banda mi. No tin gente usa ele. Hey, pero normalmente un un mundo di fantasia cu tu cosa perfecto. Cuánto dia se lo tarda mi? Un mundo di fantasia di gobierno, perfecto di gobierno of di Correcto, sector sí. priva? No, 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 Di as gobierno in por dura bo dos, tres aña of por ta cinco. What? La Pa hai- Ja. Ok, never Ami mind. sa di hende cu ta warando mas cu shete aña awor aki ka pidi un uitbreiding. Ah, ok, bon, ami di un aña y medio, dus mi keda keto. Ok, shete aña. Pero bo tin hende, pero, pero atrobe, That un shouldn't even be that uitbreiding, long. e koe mester ta computarisa y gewoon tende e tereno te y no por construi, tin un rooi, kico abo ta bay mantene? Ok, shon, boso kico mi ta duna abe Ma hasta pa bo skibi den mantenele notes, pa mi. like mi lo bay mantene, mi lo hasta crea algo pa awa flow miho. Ma hasta skibi esey den mi notes, like mi lo haci. Asina mes. Y, y God jammer damn, bro. genoeg e, e ta sucediendo masha hopi mes. Y atrobe e pregunta ta decision. Ami You ta need balls, you need, you need cojon to make decisions. Y esey ta loke mi ta sinti awor aki pafó. Mi, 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 mi ta opositor di e gobierno, pero mi ta haya cu gewoon no tin decisionnan ta wordo tuma. No ta. I think everybody, and if you're, if you're a minister, bo tin cu tuma un, un curso di negoshi, bay siña over di, at least como maneha un negoshi, of at least tin un hende cu ta un business person y tin conseheronan expertise. Bijvoorbeeld, si, si ami ta bay traha den, den salubridad, Ami mi ta dispensa negoshi en mi ta bin hire the best consultants den e area ei pa consult ami y ami lo usa mi knowledge in negoshi contra whatever ta pensa to try to figure up a solution. Sí, pero of, Pero of, tu hende, of, tu hende ta pensa like, no, ban busca e machine aki, o sea, machine aki ta super bon, pero e No. machine aki ta costa nos Ah, 20 miljoen Y florin. esei tambe nos ta wak, pero atrobe ta e mesun consecuencia di tur e persecucion cu kico cu dañamento nomber, Cu un minister no mester ta, ami no, ami no a studia nunca infrastructura, ami semper ta turismo. But I'm, I consider myself a leader, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta guide hende, mi ta hiba hende. So, ora bo no sa, ki bo tin cu haci, bo tin cu pone bo team rond di bo, Exactamente. cu hendenan experto. Correct. Anto ni esey mi no ta wak awor aki ta tuma lugar den e gobierno aki, pasobra nobody wants to work next to the government That's or their, next to the their politician. opinion. Sí. Pa miedo di represalia. Evelyn me avisa poco dia, para hende riba su lista para trabou. Of no por haya trabou. Ja, Anto we difícil bibo, pa haya. Pero anto we bibo Hulanda. oportunidadnan di hende na Ja. na basa, Ja. you were on that list. Ok, wak, nos echt niet Sa- to sa- wrap wa- up. wa- wa- Pero wak, mi djis ke puntra bo dos pregunta va va. Mi mester pa bo djis contesta nan lihe. Ok? So, un ta, si bo tata por a add otro politicians riba bo lista to go the next go around pa bisa, ey, bo sa, if I could make my dream team of politicians, Oh, wow. ken bo lo add? Ku Ken lo ta nomber? No, bo varios. Varios. Mi ta kere varios. Mi, mi, mi ta kere ku e ta un konstelashon di hendenan um, ku tin kosnan bon. No tur hende Na mi ta tres, na mi perfekto. tres ta. Nomber. Awor aki nan, Sa, di va, va. ripente. Jesus, eh. Tres, tres ku bo lo bisa, ey, bo sa si mi traha mi Justice League, saki lo ta mi, pa pam, ta, activation. You know, like, Hey, hey, den, den gobierno I don't give a fuck. Like, anybody who would be outside? gewoon bo, bo, your Bom, top mi lo, three? Mi lo cuminsa cu Shark. No, no. Shut the fuck up. For pure person di Bagaya. No, laga mi, mi no ta bay duna nomber pasobra mi no ta kier ta, e ta, e ta, e ta, e ta corecto pa mi haci ele. Pero mi ta bisa bo cu tin politiconan efonan cu mi ta lamenta cu a sali for di, of cu no ta tanto activo. Mi, un Miguel Mansur. Mi ta considera un persona cu mi no ta agree cune riba tur tereno, pero mi ta kere cu e ta tin ideanan masha moderno, masha progresivo, changes. I think he's a doer. Hey, un persona cu por ta bo imagina mi cu mi ta menciona, cu ta Arends, Raiz, con e? Ursel? Ursel. Ursel. Ok. Paso, bata di hopi conflicto, bawakot ma. Pero mi ta kere cu Ursel tin su merito riba hopi tereno. I don't agree cu ne riba otro nan, pero He do again, be bringing on good points. But he doesn't Exactly. It's El a true. trece un par di bon point. Mi no ta di acuerdo cu ne riba hopi cos Si, cu el a not voor everything, uit riba pero dje. Of mi ta di acuerdo cu hopi idea cu e tin. Lamentablemente, e no tin e Execute. power pa execute. Pero again, esey bo mester un team. Paso den un team, un ta yuda otro, anto debilidad, mi dame tin hopi debilidad. Mi sa cu mi tin hopi debilidad. Kiermen bo mester tin hende pa sostene bo den esaki. Y atrobe, esey, no pa mi bisa cu mi lo pone na mi lista, pero mi ta kere nos tin hopi politico na for Professor Ryson do Nascimento. You might like him, you might not like him. Very vocal on social Paso, media. paso por ta e no ta guy mas social por ta cu tin, pero si bo kier un hende cu ta bisa bo straight to the point, he's the guy. E ta bisa bo manera cu ta, si bo Whether you scucha like it or not. berdad, si bo scucha berdad, bo ta sigui e, pero atrobe mi ta kere mi, y esey ta loke mi ta lamenta, cu den ultimo, bon, ultimo eleccion of aki tin casi 17 mil voto di nos hendenan cu no ta wordo representa den parlamento den momento nan aki, no? Cu ta tur e partidonan cu keda afo. Almost 17,000, it's a lot. Y mi ta kere cu m'a papia cu hopi di politiconan aki and I encourage them to continue. Not, Dat not, ego, not, boso tur mester a collide hunto. Y mi ta kere cu ainda tin oportunidad. Ja, we don't know about that. Vamos lá. I'm putting myself out. Ja, mescos cu m'a bisa cu den discusion di Rijkswet, mi ta kere nos mester tin un frente nacional, mi ta kere cu yega momento tambe pa nos bisa tene, ta, yega un momento pa un cambio den politica y partidonan mester bin hunto, mester join, mester uni, lagando e pensamento di liderazgo cu pechi di lider un banda y pone e bandera di Aruba y e pensamento pa Aruba Amen. hunto. Y I think if we can do that, nos tambe mustra un madurez politico enorme. Tanto cu tur cu ta lider, anto, p'esey nos tin 14 partido tambe participa den un eleccion, nos ta haya e mesun resultado cu nos a haya e ultimo eleccion aki. I fucks with that. We I literally fucks with talked about that before he came in. Nos talking over the like going like I don't know, but just seen it just like do think for the common good. Unify. Like Unify a little I just bit. don't mean Unify a little Anyways, you have one more question. Okay, ultimo. bit. Yes. As Wrap one it up. of the goats, the minister como turismo. Sorry, say what you want to, pero Otmar Oduber and turismo is just, it goes hand in hand. Kico ta bo opinion con ta sinti cu the past has been running it y Wendrick so far? I'm happy we have a ATA institution like we have, very professional, with a great team. Together cu tur otro institutonan, manera AHATA, Airport, mi ta kere Aruba tin un di strongest team nan den turismo cu tin nos caminda nos ta awe. Pero, mi ta miss leadership, mi ta miss vision, mi ta miss loke nos a haci den aña 2010, 2011 pa tin e ATA fuerte aki, awe pa tin turismo fuerte cu nos tin aki. Innovation. Mi ta miss cu nos ta laat caba riba kico nos lo ta kier pa futuro. And nobody knows it. Nos ta just sigui busca turista, nos ta sigui pa, nos ta papia di calidad, but we don't have a plan. We are not, nos no ta pensando unda nos kier yega, con nos kier yega, con e vehiculo ey ta. Anto, esey ta e vision di lider cu ta dirigi e industria di turismo. Anto, te ainda, mi duna benefit of the doubt, mi ta kere Wendrick ta poco young, un poco di hende hey, this is the first job he ever had in his life. Berdad. Pero mi ta kere cu tin gana, mi kier dune su merito, no ta pasobra nos ta opositor, mi tin cu caba cune, mi kier dune un chance, pero corda si cu ta basic bread and butter di henter pais aki. Anto, anto awor ey mi ta kere nos mester leadership, nos mester vision, nos mester planning. Pasobra bo por tin un bon team di executors na e momentonan aki and believe me, petje af keer to bai pa henter nos instituto, but you need leadership, you need vision, you need plans for the future. Otmar, danki pa bo tempo. 100%. Thank you. Thank you, It was a guys. very interesting conversation. Obviamente, Always with him. And it's always, mi gusta pasobra full e doel di e season aki ta manera kiko bo a hasi den 2025 pa politiconan parlamentario, pero nos ta keda bo perspectiva tambe como un hende afo mirando aden y nos sa cu semper bo tin really good points and You're a good talker, you, you storytell really well. As in, but to break it down pa hende. Mi di skibi un buki, que mi bon wak. Serio? Dale. Dia, si, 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 si. Ta tempo mester, pero mi si. Como Definitivamente. Con lo llama buki? Eso, si. Mi tin Flamingo. varios títulos skibi. No, e pintura riba dje ta bai di un flamingo sigur. Sta De un dje esquina na riba e kaf ta bin un flamingo sigur. Needs to. Si, sigur, si, sigur. No. Pero definitivamente mi ta kere, no, pe, pe, pe common good di politica, mi ta kere E historia di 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 tuma desishon den e direkshon e buki lo ta. Ku ku e e e e e guts di tuma desishon tegenover di naturalmente e bienestar di un komunidat. Anto den e richting ei e buki no mester bai. I tur kos ta kai man den man loke bo a splika over di e lei di proteha ministernan i pa hasi esei bo lo haya mas bala pa tuma desishonnan pasobra si nan bin ataka bo por sushi bo nomber bo tin ku bin ku facts. Exactly. I mas hende lo kier drenta tambe. Sa, Esei i honest, no, no, no. principalmente. Esei principalmente, yes. In the end, go ahead, keep talking. Hende di calidad tambe, because that's what we need. Bo sa ki mi ke men? Dus, all in all, bo sa, I think this is it. Otmar, super, super danki pa bo tempo. Nos ta echt aprecia bo masha, masha hopi mes. Always candid, straight to the point. It is what it is, dus. Thank you, thank you, thank you, thank you. We gonna wrap this up. Thank you for the invitation, No, guys. semper. I pa mi tabata un honor, un placer, semper. Atrobe mi ta kere nos tin diferente anglonan di cual nos por contribui na bienestar di henter un comunidad. En laga mi bisa boso tambe cu loke boso ta haciendo aki pa e generacion cu normalmente no ta interesa den politic, believe me, you guys are getting their attention. E ta Thank you. hopi bon cu boso ta haciendo e. Thank you. Conta cu mi anytime cu mi por contribui, mi lo ta pa contribui. Well, nos ta bay haci dos episode cu bo den futuro. Uno ta suerte di bo caso, papia di dje. Y di dos ta ora bo disdi den politico bek. Sa, next year, All right. november nos Nos ta tin un bek commitment esaki. riba esaki. Next year nos ta wak what's where you at November. Dus tu dos ta trahando. Sa, sa. Anyways, guys, Thank you. Skora subscribe, skora subscribe, anto nos topa bek otro siman. Peace, ayo! Ew.